Көрсүһүүтүгэр кэлбиккититтэн махталбытын тиэрдэбит. Бу көрсүһүүбүт биһиэнэ икки чааска бастакыта буоллаҕына бу хабыс саҥа тахсыбыт кэм сурунаал эрэдээксийэтэ бу манна кэлэн олорор. Ону бу сурунаал туһунан кэпсиэхтэрэ, туох сыаллаах-соруктаах тахсыбытын бу тохсунньуга бу саҥа нүөмэрэ бу таҕыста. Онтон иккис чааһыгар буоллаҕынан Саха театра дьэ бу 21 үйэҕэ бу кэлэр өттүгэр ханнык хайысханан хайдыан сөбүй диэн дьэ бу эһиги кэлбит дьоннортон ордук ыччаттартан бэйэҕит санааҕытын этэн кэпсэтиһии таһаарыахтаахпыт. Ону иккис чаас саҕаланыытыгар үчүгэйдик кэпсиэҕим. Уопсайынан бу былырыын 23 сыл күһүнүгэр арай Борис Иванович миэхэ эрийэр мин сурунаал таһааран эрэбин. Бу манна культураҕа, наукаҕа уонна туох ыччакка туһаайан бу анаарар сурунаал наада диир сахалыы тыллаах. Уонна билигин бу диэбитигэр дьэ үөрэн просто туох ханнык баҕарар били туох кэмҥэ биһиэхэ билигиҥҥи кэмҥэ ордук хаһыат страницаларыгар биир хоруйу киирбэккэ хаалар эрэйдээх бу испиктээкиллэр рецензиялэрэ уонна атын даҕаны хоруйу барыта иһитиннэрии форматынан кэрчигинэн барар буоллулар. Ону юбилейдаах артыыстарбыт диэн, испиктээкиллэрбит диэн, режиссердар үлэлэрэ диэн баһаам элбэх буоллаҕа дии театр туһунан суруйарга. Уонна саха тыллаах диэбитигэр дьэ үөрүү бөҕөтүн үөрэн ол кыттыһабыт, олох оннук наада диэммит өйөөн аны бу бастакы нүөмэрэ бу тохсунньуга күн сирин көрдө. Онон мин буоллаҕынан бу эрэдээксийэ үлэһиттэрин билиһиннэриэм уонна бастаан кинилэргэ тыл биэриэҕим. Борис Иванович Павлов, Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа, поэт, драматург, Көмүөл кинигэ кыһатын дириэктэрэ уонна бу бэйэтин издательствотын иһинэн бу кэм сурунаалы таһааран биһи редактор, бу кэм сурунаал редактора. Саргылана Еремеевна Ноева, Россия наукаларын академиятын Саха сиринээҕи гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун үрдүкү научнай үлэһитэ, филология наукатын кандидата, Кэм сурунаал сурук эрэдээктэрин солбуйааччыта. Матрена Петровна Попова, Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха литературатын кафедратын дассыана, тыл билимин хандьыдаата, Сэргэлээх уоттара литературнай түмсүү салайааччыта. Эльдар Садовников, Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу норуоттар тылларын уонна культураларын институтун саха литературатын кафедратын үһүс курсун устудьуона, эдэр саас Саха сирин ыччаттан аллаах таһаарыытын суруналыыһа. Уонна бу Екатерина Аммосова кэлиэхтээх этэ суох дии. Ити Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания редактора, уонна Саргылаана Колесова, Белинскэй аатынан кыраайы үөрэтэр библиотека үлэһитэ, уонна бу биһиэхэ бүгүҥҥэттэн кыттыһар Ефросинья Семеновна Ноговицына, Ойуунскай аатынан Государственный литературный музей научнай сотруднига, кыраайы үөрэтээччи. Сеп билигин тылы биэрэбит бу бу саҥа сурунаал эрэдээксийэтин редколлегиятыгар Борис Ивановичка. Онтон манна кэлэн кэрэхсээн кэлбиккитигэр махтал барытыгар элбэх ыйыталаһан Оттон бу журнал туһунан кэпсээтэххэ идеята айанныыр тахсыга Былырыын Хакасиялаан, Тыванаан, Алтайынан ыытын, быйыл буолааччы Бурятиялаан, Байкалынан, Ангаранаан, Монголия хороҕор түһэн Тынааргы. Саха төрдүн төбөтүн үөрэтэрин диирэтинэн это бэйэм бэйэбэр этнографическай ол суруйаары дуу, хайаары дуу, научнай дуу, хайаары дуу буолбатах. Просто бэйэбэр интэриэһинэр хайыыбын. Онно сылдьан дьоннар ити Ити тылга суруйбут наар интириэһиргиирин арааһынай элбэх ханнык киһи туран тураллар. Бүрээттэр да, хакастар да, алтаайыстар да, тувинистар да, табалардар да элбэх баайы. Ону билэн бэйэм маннык эмискэ хайдах тэҥнии саныыр. Бу биһиги мин дьоммун кытта сахалары кытта хайдах эбитий хайдыылара. Төрдүнүк ханан эрэ биир барыта биир буоллаҕа. Дьаһалыгы атах Ону ким эрэ сорох сиргэ хайгылаах баайлар, ытыы баайлар, сорохтор тылларын сүтэрэн кэспиттэр, нууччалыы саҥараллар, сорохтор буолла бэйэлэрин туохтарын тута сылдьаллар, төрүт үгэстэрин, итэҕэллэрин тута сылдьаллар, сорохтор атын итэҕэлгэ киирбиттэр, арааһынай барыта. Оннук курдук Ону саныыр да буол. Сахалар биһиги норуоппа хайдаҕый, хайдах кэлэ майгыарыый, килэ туой таҕаһый диэн. Онтон тэҥнии саныырым баар. Онтон үөскээбитэ. Онтон кырдьык биһиэхэ көрдөххө бүрээттэр көрдөххө кинилэр буддизмҥа киирбиттэр онно наһаа искусстволара наһаа айдыбыт. Айдыбыт Аан дойдуга биллэр художниктар, скульптордар бааллар. Онтон биһиэхэ кэлин бу Алексей суруйда бу саха культуратын үрүҥ көмүс үйэтэ диир. Сири үрүҥ век диэтин да. Где-то киинэбит хайдах курдук айаннаах таҕыста, театрбыт хайдах курдук күүстээҕий, аны саха литература хайдах атыыр Суруйааччы бөҕөлөөхпүт, поэт бөҕөлөөхпүт. Ону буллаҕына били мин бэйэм журналист буоллаҕым дигинэ. Идэтийбит журналиспын. Сурунаал бөҕөнү таһаарбытым, уруккута хаһыат бөҕө главнай редактордаабытым. Ону все-таки киһи журналистика хаалан иһэр сөп. Хаалан иһэр диим, тоҕо диэтэххэ Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ маннык ырытан, быһааран биэрэр сурунаал да, хаһыат да туох да суох, оннук дьоннор суохтар. Бу оҕолоро Алексей Алексей Пудов. Олорон билиһиннэр бу биһиги бөлүһүөктүү, киритиктүү, нууччалыы суруйар, бу туохха тылбаастыы сатаатыбыт, ону, конечно, кини уон кыайан биэрдилэр. Ону ити Критика диэн анаарыы диэн наһаа улахан уһуллаан, олорон ити тугу көрөбүн нуучча литературатын Белинскэй диэн алдьархайдаах улахан критик баар этэ, нуучча критигэ. Онуга кини кэмигэр Толстой баар, Чехов баар, Тургенев баар, Некрасов баар, илэр алдьархайдаах улахан романнары суруйаллар, Достоевскай суруйаллар. Ону бэйэлэрэ даҕаны билбэттэр тугу суруйбуттарын. Только хайар киһи бэйэтэ, инна айар киһи бэйэтэ тугу айбытын билбэт даҕаны. Ону бу дьоннор Белинскэй буоллаҕына кини барытын быһааран биэрэр. Бу дьон айымньыларынан. Уонна даже быһааран биэрэрин ааһан өссө кини бу манан социальнай олох хайдах буолуохтааҕын, туох хайдах буолуохтааҕын барытын билгэлээн биэрэр. Инна айымньы оннук күүстээх. Инна литературатын Моҕоллоро биһиэхэ наһаа үчүгэй кинилэр усталлар диэн. Уолаттар усталлар, театрга театрдар кубаллар, ким эрэ баар үчүгэй айымньы суруйуо. Ону быһааран биэрэр киһи баар. Критикчэ ол буолар буоллаҕа. Быһааран, маннык полностью уран, туох ортолааҕын, хайдаҕын. Биһиэхэ сахаларга суох. Уруккаттан суох. Уруккаттан саха литература уруккаттан суох. Тоҕо диэтэххэ сахан аҕыйах буолан кыайан критиканы кыайан ыыппат тоҕо Барыта туохха кубулуйаанар. Манна этиһиигэ охсууга кубулуйаллар. Онно манна биир туохтаан маннык хаба уопсай хаба туталлык хайаан суоҕа. Онон ону биһиги хайдыахпытын баарар буоллахпытына оннугу араан таһаарыахтаахпыт эбит буолуо. Оннук биир санаабар хандар оннук баҕар саҥа ааптардар баар буолбуттара буолуо диэн иннах ырытар маннык объективнайдык, справедливайдык ырытар, оннук үрдүк культуралаах, таһымнаах дьоннор тахсыбыттара буолуо диэн бэйэм ити балаһа дьон урнаал таһаарбытым. Тоҕо сылларга эмиэ итинник баҕа санаалаах. Аҕа саастаахтартан ким эрэ өйдүүрэ эбитэ буолуо. Биир сыл да буолбуттара. Дии санаабытым. Баар оннукка көмөлөһүөн сөп. Саҥа ааптардар бэйэлэрин таһааралларыгар, саҥа өй-санаа тахсарыгар бу журнал баҕар көмөлөһүө диэн дии санаабытым. Дии санаабытым. Иккис өттүнэн туох буоллаҕа дии. Билигин государство государство туох буоллаҕа дии. Билигин Билигин меценаттар, чааһынай туохтар эрэ хайдыыны оҥорор кыахтаахтар диэххэ Оттон хайдыыны диэн буотах били арыы туох туотаха кинилэр дьиҥнээх самодостаточнай, туспа өйдөөх, туспа санаалаах дьоннор билигин ол иһин мин убаастыыр дьоннорум ити японец диэн ити ким итинник предприниматель дьоннор дьоннор Онтон мин бэйэм миллионер иллээн тахсыбыт киһи бу икки чааһынай тэрилтэни атаҕар турардым. Ол иһин баҕар бу баҕар маннык туохха хуол арыйыа диэммин хуол арыллыа диэммин уонна бэйэм предпринимательбын. Онтон сахам тыла сахабыт тылын туһугар бары туох буоллахпыт ыалдьа сылдьар буоллахпыт. Оннук онон бу таһаарбыппыт бу бастакы нүөмэр буоллаҕына чэ туох диэбит курдук эспромт диэбит курдук. Эмискэ муста түһээт хомуйа охсон таһаардахпыт чэ. Иккис нүөмэрэ буоллаҕына хайдах эрэ сыымайдаан, толкуйдаан оҥорбут киһи дьон былаанныыбын былаанныыбыт. Буотан бу көмөлөспүт дьоннорум буолараллар бары бастакы кэмэрбитигэр оҥорбут дьоннор бу Надежда Осипова, Саргылана Боева, Матрена уонна бу Эльдар кинилэр көмөлөстүлэр. Мин буолла бэйэм редакциям билигин суох буоллаҕа дии. Мин кинигэ таһаарабыт дии. Онон журнал оҥоруута гына туһунан уонна кыра алҕастардаах да буолуо ити версткатыгар макетыгар баар туох баар буолуо туох буолуо туга да бастакы нүөмэри таһааран кэбистэхпит инник таһааран кэбистибит онтон мин туох диибит демократическай ол бары ким барыта суруйуон сөп оскуола оҕото кэлэн суруйдун студент суруйдун только били туох диэн журналист диэн эмиэ профессия буолла идэ только кэлэн хайдах уруйары диэн үөрэтэн сүбэлэһэн хайдах туох хайыахтарын наада диибин оннук таһаар дии саныыбын Онон манна баар дьонно бары кыттыһыаххытын сөп. Кинигэ бу журналы таһаарыыга, суруйууга. Уонна онтон хайдыан баҕарабын. Хайдан холобура ити электроннай да вариант буолан, сайтаах да буолан баран иһэн баҕарабын. Ону ити ааҕар саха сирэ диэн. Онтон сахалыы тыллаахтар оннотон туох буолла эмиэ предпринимательство ким да миэхэ көмөлөспөт, хаччынан да, тугунан да көмөлөспөт, просто били атыылаһаннар хайыахтарын сөп, көмөлөһүөхтэрин сөп. Ону холобура төһө элбэх киһи атылаһар, оччонон холобура бу журнал уонна проект тыыннаах буолар, оннук курдук. Онтон этэрим диэн кэлэн бары кыттыһын, атлаһын, пропагандаҕа кыттыһын. Ол бу бу биһиэхэ эрэ наада буолбатах, биһиги культурабыт сайдара баар кырдьык көмөлөһүө дии саныыбын. Махтал. Матрена Петровна биэриэххэ. Микрофона баҕарар диэбин да. Иһиллэр. Аты биһи билигин хасыарда эбиэккэ диэри радиоҕа олох чааһы быһа саҥаран кэллибит. Хастан олох элбэх хаайын саҥаран это саҥабыт эрэ чаһабыта буолбаҕар. Биир бу ааҕар саха сирэ диэн дии. Ассоциация баар, ол иһинэн Ону бу көмүл кинигэ кыһата кыттыһаннар сурунаал таһаарабыт диэбиттэригэр оттон кэпсэтиэххэ ис хоһоонун иҥин диэммит биһиги университеппыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт иһинэн Хотугу-Илиҥҥи олохтоох норуоттар тылларын култуураларын үөрэтэр институт иһинэн мунньустаммыт Оттон кэпсэппиппит 237 аудиторияҕа. Дьэ онно олорон эрэ барылын хайдах ааттыахха сөбүй, саха эйгэтин, култууратын, искусствотын эйгэтин барытын хайдах хабыахха сөбүй игин диэн. Онтон олох харса оһохтук күүстээхтик ааттарын-суолларын тылбаастаан иинэн оҥортообуппут. Дьэ онуттан бу кэм диэн аат наһаа оттон бэйэтэ символическай суолталаах уонна кэннигэр бу Борис Иванович бэйэтэ кэмҥин түһэн биэримэ диэн этиитин хайаан даҕаны кэннигэр сыһарабыт диэн буолбута. Ону бастакы нүөмэрбитигэр ханан баары булбуппут? Ол бастакы манна хоруйуохтаах этибит, онтон хоруллубакка хаалла. Кэннигэр. Рекламатыгар баар этэ. Рекламатыгар баар, ону то кэннигэр ону хоруйуохпут девиз диэн. Онон ити бу культурологтар, философтар этэллэрин курдук, ону бары даҕаны бэлиэтээн көрөрбүт курдук да биһиги билигин оттон сайдыы кэмигэр олоробут диэн эттэхпитинэ араас да ыспаппыт буолуо да биһиги хайдахтаах курдук театрдаахпытый, хайдахтаах курдук туруоруулаах тутуруулар да буолалларый, хайдахтаах курдук киинэлээхпитий, ону аан дойдуга искусствоведтар ырыта суруйа олороллор, французтар суруйа олороллор биһиги театрбыт туһунан, биһиги бу киинэбит туһунан да. Онтон бэйэбит испириттэн буоллаҕына, холобур, биллэн турар орто көлүөнэ ырытааччылар, суруйааччылар бааллар эрээри, эдэр ыччат дьоммут бу маннык эйгэҕэ сыстан, санааларын этэр, ырытар кинокритиктар, бу театр критиктэрэ, литературоведтар игин тахсалларыгар баҕалаахпын. Ону кинилэр киэҥ сиринэн, киэҥ ыырдарынан сылдьар бохторунтан үчүгэй. Ол эрээри атын да идэлээх эрээри һуу маны идэтийэн туран, баҕаран туран дьарыктанар дьон бааллара эбитэ буоллар. Холобур, биһиги билэбит диэ, аҕа көлүөнэ дьон билэллэр, орто көлүөнэ билэллэр. Борис Николаевич Попов диэн учуонай баар этэ. Кини бэйэтэ идэтинэн историк уонна философскай наука доктора. Уонна биһиги факультет эрдэхпитинэ культурология кафедратын тэрийбитэ. Кини наһаа күүстээх холобур литературнай критик этэ. Культуролог, философ, ону таһынан критик. Кини критик быһыытынан киһи наһаа билинэр этэ, билинэллэр этэ. Уонна то философ да быһыытынан кини наһаа күүстээх этэ. Кини оҥорбут учебнай пособиетынан Россия таһымыгар атын вузтарга үөрэнэллэр этэ. Введение в философию диэн учебнай пособиеларынан. Онон булана итинник көрүүлээх, итинник таһымнаах дьон курдук да, олор биллэн турар бэйэлэрин кылааттарын хайдыгын наһаа элбэҕи биэрдэхтэрэ дии. Ол ону биһиги эмиэ оннук оҥорор дьон таххахтарын баҕарабыт. Ону то өйдүүбүт дии бары биир тон киһи айылгытынан айылҕатынан диэххэ дуу социальнай эйгэ иһигэр бэйэтин курдуктары кытта булкуһан, билсиһэн, алтыһан сырыттаҕына үүнэр хайдар кыахтаах. Ону биһиги холобур бу наһаа үчүгэй Саха театрыгар билигин олох тулаайах оҕо турар дии. Олох быдьаһык билиэт, киһи тиксибэт. Оскуола буоллун, устудьуон буоллун киһи барыта сылдьар. Онон буоллаҕына итини ити үчүгэй туруорууну кимнээх хайдах оонньообуттарын өссө оруолларынан уларытыһаллар дии дии сорох өттүлэригэр. Ону дьэ холобур хайдах оонньуулларын, подачата хайдах буолларын диэн дьон наһаа үчүгдүк саныыр ол гынан киэҥ хабааннаахтык ини кэпсэтии, ырытыы холобур тахса илик. Ону наһаа үчүгдүк ини ким эрэ маннык көҕүһэн да үчүгэй баайы статья суруйдаҕына истэн баран ааҕан баран билигин оо маны көрө барыахха баар эбитин дьон эмиэ саныырын курдук. Билигин тулаайах ону эттэриитэ да суох көрөллөр. Онтон хаҥа туруорууларга эмиэ ким эрэ баҕа санаатын, бу үчүгэй эбит, ити үчүгэй эбит, ини сэҥээрэ көрдүм иин диэн отзывтар да курдук суруйуу, онтон маннык сурунаалларга дириҥник хорутан, ырытан суруйуу. Биллэн турар, олох маннык бу артыыстарга да бэйэлэригэр оһуобай отон туох буолар буоллаа дии, стимул буолар. Уонна отон дьон даҕаны көрөн, ээ маннык баар эбит, баран көрүөххэ баар эбит дииллэр. Уонна саамай сүрүнэ буоллаҕына Оттон били толкуйдуур, хахалыы толкуйдуур эйгэ хайдар. Дьэ онно барытыгар туһаайыллан бу кэм сурунаал оҥоһулунна. Ол иһин бу биһи бу биллиилээх даҕаны нууччалыы суруйбут учуонайдар үлэлэрин сахалыы тылбаастаан иҥиннээн тон таһаардахпыт дии. Уопсайынан ти аныгы дискурс этэринэн текст ханнык тылынан суруллубутун наһаа улахан оруоллаах диэн. Холобур, Амма аччыгын сааскы кэмэ хахалыы ууруллубута анаан-минээн бэйэтэ туспа суолталаах диэн. Ол курдук буоллаҕына биһи бу Борис Иванович идеятынан бу бары кыттыһан да хайыахха наада диэн. Сахалыы толкуйу, сахалыы санааны, сахалыы анаарыыны хайдах гынан эдэр дьоҥҥо ыччакка томаны тиэрдэбитий диэн уонна ону онон дьарыктаныахха наада диэн санааттан оҥоһуллубута. Светлана Ильина Үтүө күнүнэн күндү ыччаттар диэххэ бу саалаҕа олус элбэх ыччат киирэн олорор онон буоллаҕына биһиги били журналбыт суолтата өссө туох диэххэ сөбүй адресатыгар тиийиэн сөп эбит диэн толкуйдуохха ол аата биһиги сурунаалбыт сүрүннээн ыччакка аналлаах ыччакка туһаайыылаах диэн ото туох барыта идиэйэттэн саҕаланар буоллаҕа дии Чэ ол идея холобурун мин тус бэйэбэр туох сыһыаннааҕый диэн этэр буоллахха мин оттон бу наука үлэһитэбин научнай эйгэҕэ үлэлээбитим сүүрбэ сыл буолла ону таһынан оскуолаҕа үлэлиибин республиканскай лицей-интернакка онус уон биирис кылаас оҕолоругар саха литературатын үөрэтэбин Ол аата наукаҕа ылбыт билиибин, наукаҕа оҥоро сылдьар билиибин, материалбын оҕолорго тиэрдэбин, үөрэ-көтө диэххэ уонна оттон икки оҕолоох ийэбин. Онтон буоланна токуйдаан көрбүтүм бу биһи Дьокуускай куораппытыгар саха эйгэтэ олус кыараҕас эбит. Саха тылын туттуллуута, саха тыла бу дьиэ иһинээҕи эрэ кэл-бар диэн кэпсэтии тыла буолан хаалла диэн, көйгө тылга кубулуйан хаалла диэн. Ону биһиги бу олус күүстээх балысхан үйэбитигэр тугу конкуренцияны туруулаһыыны тулуйар да биһи тылбыт диэн. Оннук дии санааттан дьэ биһиги Саха театрыгар кэлэр буоллубут. Саха театрыгар кэлбиппит арай оҕолорго аналлаах сахалыы спектакльлэр олох турбаттар эбит. Ону мин оҕолорбун күүспүнэн улахан дьон спектакльыгар сырытыннарабын. Онтон эрдэттэн били примерно билэбин. Хайдах спектакль буоларын ис хоһоонун мин билэбин. Онон эһиги холобурун бу үүнэр үүнэр туох дьэ көлүөнэ артыыстар итини эмиэ толкуйдуоххут дии саныыбын. Оттон уонна оскуолаҕа үлэлиир тугум диэн туох. Бу саха литературатын бу оҕолор 11 кылааһын үөрэтэн бүтэн хаалыахтара, университекка үөрэтиэхтэрэ буоҕа дии саныыбын. Арааһа, онон буоллаҕына мин бу оҕолорго кэлин мин үөрэнээччилэрим уон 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 сүүрбэ сылынан бэйэлэрэ төрөппүт буоллахтарына Билиҥҥи уоһэттэ 18 саастаах 11 кылаас оҕолоро. Уонча сылынан бэйэлэрин оҕолорун саха уһуйааныгар, саха кылааһыгар сиэтэн аҕалыахтара дуо диэн. Оннуктанан мин бэйэм предмеппин сахам литературатын бу наһаа сөбүлээн үөрэтэр уруокпун оҕолорго олус кэрэхсэбиллээхтик үөрэтэ сатыыбын. Онон буолана хас биирдии саха киһитэ мин миссиялаах дии саныыбын. Кини хас баҕар быраас да буоллун, баҕар кини юрист да буоллун, кини баҕар археолог да буоллун, кини историк да буоллун Биллэн турар, Саха театрын артыыстара онно биир сүҥкэннээхэй улахан оруоллаахтар дии саныыбын. Оннук гынан дьэ мин общественнай үлэнэн дьарыктанан киирэн бардым уонна Ийэ тыл кэскилэ диэн түмсүүгэ киирдим. Ону таһынан Ааҕар Саха сирэ диэн тугу тэрийдибит. Общественнай түмсүүнү тэрийдибит. Ол түмсүүбүт буоллаҕына, уопсайынан ааҕыы диэн бу билиҥҥи олус информация элбэх үйэтигэр оҕону бэйэтин тылыгар, бэйэтин культуратыгар, бэйэтин ис тыыныгар саха олоҕугар чугаһатар буолуохтаах диэн. Онон ааҕыы культуратын үрдэтиэххэ диэн. Чэ оннук курдук биһи үлэлии сырыттыбыт. 12 сыллаахха Иван Иванович Шамаев, Борис Иванович Попов, Павлов аха тэрийбит түмсүүлэр эбит. Ону биһиги чэ арыт чэ били туох диэххэ сөбүй сэргэхситэн, сүүрбэкки сыллаахтан хайдах эрэ атын соҕус хайысхаларынан үлэлэтиэххэ, байытыахха диэммит үлэлээн киирэн бардыбыт. Уонна лекция, лекцияҕабыт холобурун зумунан, ол аата бу куйаар ситиминэн республика ханнык баҕарар муннугуттан бу суруйааччы туһунан ырытыыны, бу аныгылыы наука таһымынан ырытыыны ханнык баҕарар дэриэбинэ олохтооҕо иһиттин диэн. Ону да биллэн турар бу Zoom приложениелаах сыһыарыылаах буоллахтарына киирэн истэллэр. Тэһэҥэрэр дьоннор бааллар. Санаабар оттон наһаа интэриэһинэйдик кэпсиир курдукпун. Атыттар туох дииллэрин билбэппин диэххэ. Ол курдук Ойуунускай туһунан, Далан туһунан, Софрон Данилов туһунан, Иван Гоголев туһунан, уопсайа тоҕус биэриини таһаардыбыт диэххэ. Дьокуускай куорат туһунан, Дьокуускай куораппыт биһиэхэ текст курдук эмиэ арыллар эбит диэн, ол ата атыы-эргиэн куората диэн, университет куорат курдук арыллар, театр куорат курдук арыллар, түрмэ курдук куорат курдук арыллар диэн. Онон буоллаҕына бу биһиги билигин тылбыт, литературабыт туһугар охсуспатахпытына, турууласпатахпытына, биһиэхэ аҕыйах эрэ сыл хаалан хаалла. Эһиги бу эдэр буолан баҕар өйдөөбөккүт буолуо, оттон мин төрдүнчэлээх киһи холобурун ону өйдүүбүн диэххэ сөп. Онтон онтон дьарай биир үтүө күн биһи материалбыт барыта итинник зум хитиминэн уонна бассаабынан тарҕана турар. Арай күһүн Борис Иванович эрийэр. Дьэ бу ааҕар Саха сирин материалларын биһиги сурунаал оҥорон таһаарыаххайын диэн. Барыта салгыҥҥа тарҕана турар, ону биһи үйэтитиэххэ диэн. Ону мин олус үөрдүм. Төһөтөххө биир идеяттан биир идея хаҕыллар буоллаҕа дии. Уонна дьэ бу материалбыт таҥыытын ити Матрена Петровна кэпсээтэ, концепциятын мин барытын университекка олорон барытын толкуйдаатыбыт. Ол эмиэ наһаа улахан суолталаах. Төһөтөххө ыччата суох биһи туох буолуохпут. Уонна бу ыччакка аналлаах айар лаборатория буолар. Манна холобурун Айаал Копырин диэн эдэр баҕайы музыкальнай училище устудьуона уол манна суруйан саҕалаата. Кини буоллаҕына баҕар музыковед буолан тахсыа дии. Бу биһиги сурунаалбытыгар буһан хатан диэххэ, уһаарыллан диэххэ. Ону курдук бу эдэр суруналыыстар элбэхтэр уонна олус үчүгэй бэйиэт оҕолор бааллар. Уонна буоллаҕына күһүн бу НВК радиотыгар туох Тэтим радиоҕа үчүгэй баҕайы сэһэргэһии буолбута. Аартык биэриигэ бу балаҕан ыйын 23 күнүгэр. Манна буоллаҕына биһиги үс буолан кыттыбыппыт. Александр Павлович Ноговицын диэн бу Өксөкүлээх Өлөксөй үөрэтэр чинчийээччи, Лена Маркова диэн Саха театрын артыыската уонна мин. Аха. Ол олорон биһиги наһаа үчүгэй кэпсэтиини ыыппыппыт. Онно мин хайдах эрэ наһаа долгуйбутум уонна астыммытым тоойдоххо Саха театрын артыыһын кытта бу мин мин өскөтүн бу саха дьахталларын мэтириэттэрин литературовед курдук ырытар буоллахпына кини оонньооччу быһыытынан көрөр буоллаҕа дии. Онно мин хайдах эрэ наһаа соһуйбутум, бу кини олох атын информацияны кэпсии олорор, олох атын материалы кэпсиир. Ону бу өскөтүн бу кэпсэтии дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө киэҥник тарҕамматаҕына, дьон наһаа элбэхтэн матыы дьэ санаатым. Уонна тылланным. Мин бу биэрии, наһаа үчүгэй биэрии Татьяна Степанова Бамитайын олорор биэрии ааптара ыытааччыта. Бу биэриини элбэх киһи киһини киһиэхэ тарҕаппакка, матаран кэбистэххэ, элбэхтэн матыыһыктар диэн баран тылланным, стенограмматын оҥоруом этэ диэн. Уонна дьэ барытын хостоон истэ-истэбин дьэ маннык бэчээттээтим. Уонна бу көрөргүт курдук бу туохпут сурунаалбыт бу Өксөкүлээх Өлөксөй алгыһынан саҕаланна диэххэ. Уонна бу салгыы манна дьэ Ойуунускай туһунан наһаа үчүгэй хаартыскалар киирдилэр. Бу биһиги гуманитарнай чинчийии институтун туох музейын наука наука түмэлин материала буолар. Манна бу Ойуунускайдаах Уус Алдаҥҥа чараҥ чараҥҥа тиийэннэр ыһыах ыһа сылдьаннар бу аһаары олороллор. Манна буолаана бу наһаа үчүгэй хаартыска манна иннилэригэр микрофон баар эбит. Итинник үчүгэй баҕайы хаартыскалар бөҕөтө бааллар. Ол буоллаҕына биллэн турар билиҥҥи ыччакка сонун уонна сэргэх буолуо диэн уонна билигин уопсайынан наһаа үчүгэйдик диалогка киирэн үлэлиэххэ наада эбит. Коллаборация дииллэр дии. Ол аата буоллаҕына мин литературовед буоларым быһыытынан холобурум бу олунньу ыйдааҕы Саха театрын репертуарын көрдөхпүнэ 12 спектакльтэн 12 спектаклэ барыта саха литературатын айымньыта. Ону мин миэхэҕэ ордук чугас айымньылар буолахтара дии. Холобур, мин литератураны үөрэтээччи буоларым быһыытынан. Ол мин ол айымньылары мин литературовед быһыытынан ырыта сырыттаҕым дии. Образтарын, сюжеттын, матыыптарын, туох баар кистэлэҥ ис санааларын диэххэ ис идиэйэтин. Ону мин бу дьоҥҥо эмиэ олус интэриэһинэйдик эмиэ ырытан таһаарыахпын сөп эбит ээ дии санаатым. Уонна бу холобурун бу сурунаалга биһиги испэктээкили ырытыылары эмиэ оҥоруохтаахпыт. Онтон бу дьэ аны туран 2000 хас эрэ сыллаахха, сүүрбэ сыллаахха дуу, 2021 сыллаахха дуу Санаа сэргэтэ диэн эмиэ радиоҕа биэриигэ кыттыыппыт. Онно Ангелина Шадринова аһа Суоһааны Санаа сэргэтэ диэн биэриитигэр Ойуунускай олох дуу, түүл дуу уонна саха абааһы буолбута диэн кэпсээннэрин икки кэпсээннэрин ырытыы буолбута. Ол ырытыы түмүгүнэн хайдах эрэ миэхэҕэ били статья хоруйуохха баар эбит диэн. Оннуттан биллэн турар ол ырытыыны өссө дириҥэтэн, өссө били бэйэм көрүүбүн киллэрэммин бу статья оҥорон таһаарбытым. Онтукам буолана бу сурунаалга эмиэ киирдэ. Онтон буоллаҕына бу бу ырытыыны аналиһы мин күһүн балаҕан ыйыгар сэтинньи ыйга эбит. Сэтинньи ыйга бу туох диэн Ойуунускай 130 сааһыгар анаан Zoom ситиминэн ааҕар Саха сирин лекциятын быһыытынан аахпыппыт. Ол кэнниттэн Юрий Макаров диэн Ньурба театрын режиссера кини интэриэһиргээбит этэ. Бу бу лекциялар ханна эмэтэ суруллан хааллылар дуо диэн, бу лекциялар ханна эмэтэ уһулуннулар дуо диэн, ютубка баар дуо диэн. Ону биллэн турар туох диэтэҕим дии. Тоҕо ол туһунан толкуйдаабатахпыт. Ол гынан баран бу материала бу холобурун киирэ сылдьар. Бу сурунаалбытыгар хойутаан да буолар таҕыста. Ол да кини холобурун бу режиссерга Юрий Макаровка тиийдэҕинэ кини Тиийбити уже ылбыттара. Кини аха кини көрөн э кырдьык бу спектакль маннык ырытыллыан сөп эбит, маннык көрүү баар эбит диэн эмиэ бэйэтин көрүүтүн, бэйэтин били туруоруутун өссө байытан дириҥэтэн биэриэн эмиэ сөп дии саныыбын. Онон буоллаҕына мин саныахпар бу билигин ситимнээхтик үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Онон ааҕар Саха сирэ үлэтигэр кыттыһын баһаалыста уонна бэйэҕит суруйар буоллаххытына суруйуун, биһиги төһө баҕарар бэчээттиир кыахтаахпыт диэххэ. Холобурун бу ханнык даҕаны бу саха эйгэтинэн эрэ көмчөлөммөт сурунаал. Холобурун манна биһиги Достоевскай да туһунан суруйуохпутун сөп. Холобурун корейскай ханнык эрэ группалары бөлөх туһунан да суруйуохпутун сөп. Ол хайаан даҕаны саха тылын уонна литературатын эрэ фольклорун эрэ туһунан суруйабыт диэн буолбатах. Онон бу олус интэриэһинэй бырайыак дьаһаныыбын уонна билигин биһиги ыччакка бэйэбит төрөөбүт тылбыт, литературабыт туһугар туруулаһар идеяны сахпатахпытына, биһиэхэ сүүрбэччэ сылынан этэргэ дылы оннук өйү-санааны иҥэрэр дьоммут суох да буолуон сөп дьаһаныыбыт. Саха театра отучча сылынан көрөөччүлээх буолуо дуо диэн ол санааны эмиэ эһиги театр үлэһиттэрэ, театр артыыстара ол санаанан эмиэ халайтарыаххытын наада дьаһаныыбын. Улахан кыргыттар кыргыттар кини кыраммын үлэтиир кэлиэри бу эдэр киһи таптыыл этээри туран бу долгуйум ахан. Мин көннөрү бэйэм эрэ ааппыттан буолбакка, бу сурунаалга үлэлээбит ыччат бүтүн аатыттан кэлэн турабын. Тоҕо диэтэххэ, бу ман бу сурунаалга үлэлэспит сэргэлээх уоттара манна үксүлэрэ кэлбэтилэр кыайан. Кэм диэн уопсайынан кэм тула ырытан көрдөххө, кэм диэн тыл улахан философия. Дьыл кэм син биир сүүрүк курдук уста турар. Дэлэҕэ мээнэҕэ эппэт буоллахтара дии. Умуллубут оһох модьоҕото умуллубутун кэннэ син биир үлэ сатаабытын иһин күөдьүйэн кэлэ турбат. Син биир барыта ааһар кэрдиистээх. Ол гынан баран биһиги бу кэм айанньыттара, олох ыалдьыттара Бу баайбытын билигин баары тутан, ырытан, анааран уруйдахпытына ол биһиэхэ улахан көдьүүс буолар уонна улахан ситиһиибит буолуо этэ дии саныыбын. Холобура, бу сурунаал таҕыста өп тохсунньуга алтынньы 31 күнүгэр көрсүбүппүт. Так ол үөрэнэр корпуспутугар ити торумнаабыппыт хайдах туох буоларын. Ол гынан баран бу ыччакка туһуламмыт диэн ааттааҕын умнумуохха, ыччат, биллэн турар, бу сурунаалы ааҕаары тиэтэйиэ суоҕа сөп, аан бастаан. Тоҕо диэтэххэ, билигин эйгэлээх ыччаттар эрэ бу сурукка-бичиккэ чугас ыччаттар, чинчийэр, ааҕар ыччаттар хайдах эрэ бу сурунаалы ааҕыахтарын сөп дии саныахха сөп, ол гынан баран оннук буолбатах. Бу сурунаалга олох эйгэтэ, олох хайысхата барыта баар. Литература буоллун, культура, искусство, музыка буоллун да, уруһуй искусствота буоллун. Аһаа уонна ити халыйан хаалбыт сэргэлээх уоттарын сэргэлээх уоттара бу сурунаалга тахсыбыппыт улахан ситиһии уонна сүрэхтэнии буолар диэн этиэххэ наада. Үксүбүт бастакытын бэчээттэннилэр. Оттон бу бу манна суруйбут кыргыттар бу бүгүн суохтар. Наһаа үчүгэй хоһооннордоохтор. Институппутугар син биир били дьон ыччаттан тугу эрэ кэрэхсэбиллээҕи, сэҥээрэри күүппэт буолан өтө. Ол гынан баран ыччаты сыаналаабат буолуохха эмиэ сатаммат. Талааннаах, дьоҕурдаах, тылга тыыппалаах ыччаттар бааллар биһиги институппутугар. Ону дьэ биһиги көрдөрүөхпүт диэбиккэ диэри бу кэм урутаабытынан. Уонна иккис тыл иккис чааспар киирдэхпинэ бу театр. Бу Надежда Осиповналыын театр кини кынатын дабыдалыгар сылдьан бу театрга сыстан спектакльлэргэ спектакльтарга сылдьан эрэбин. Оннуттан ырытан холунан эрэ буолаам дии. Бу Эдуард Сахаров диэн ойуур испиктээк арыйбыт артыыһа диэн ыстатыйам бу манна киирдэ. Кырдьык, чаҕылхай артыыс сөп уоннаттан бу шипкиництэр бүгүн кэлэн олороллор. Бу кинилэр Дьокуускайга куоракка кэлээттэрин кытта тута интервью таһаарбытым. Интервью дэммэх буоллаҕа улахан материал таһаарбытым. Ол иһин эмиэ хайдаары ыччаты ыччат угуйар диэбиттии хайдаары бу кинилэри даҕаны көрө, Бу аҕам саастаах артыыстар кытта хайдах ситимнэһэн оонньуулларын көрөөрү даҕаны сылдьабын уонна хан биир спектакль көтүппэтим баһылааҕа бу ааспыт сылга оттон бу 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 хаҥаһыл бу кэлбит сылга өссө сылдьа иликпин. Хаһыска баар спектакль үһүскэ баарда. Бастакыттан саха тылын ыйаһаланар, онон бары сахалыы үчүгэй спектакльлэр бастакы чыылаттан буолаллар. Аһаа, сөп, махтал. Оннуттан бу кырдьык бу сурунаал көрдөххүтүнэ даҕаны хотой өксөкү кыыл бу көтө сылдьар хахалы халандаар тула. Хас биирдии ырытааччы бу мин хотойу ырытааччы хотой диэн ааттыыбын. Бу хас биирдии автор бу хотой кэриэтэ кини кэриэтэ көтөн бу үөһэттэн бу олоҕу дойдуну анааран көрөн Ким биир ырытыахтаах буоллаҕа. Дьэ бу чахчы бу Борис Иванович Павлов биһиги баһылайааччыбыт бу чахчы кэм кэрэһитэ диэн этиэххэ наада. Бу чахчы кини суолдьут сулус буолан биһиэхэ кыыһар буоллаҕа дии суолбутун уонна хаамай бу сүрүн сыала бу сурунаал баарын Материя Петровна этэн ааспыта саҥа уһуруйар ыччаттары таһаарыы уһаарыллан, иитиллэн, кииллийэн тахсыахтаахтар. Хэнииригин хатаммат Суруйар эдэр ыччаттары Холобура, туох этэй, талааннаах дьон хэмэйдэр дии, наар этэбит диэни хэмэйдэр, килбиктэр, көҥөс да буолуохтарын сөп. Ол гынан баран билигин кэммит арыый да атын атыны ирдиир. Бу туруулаһыы кэмигэр олоробут. Конкуренцияны тулуйабыт, тулуйар, тулуйан сөптөөх дуо диэн Саргылаана Еремеевна олус сөпкө эттэ. Ол иһин билигин ыччаттар олус кимиилээхтик киирсиэххэ наада. Дара атын баайда иһилиннэ да буоллар бу биһиги институппут оҕолоро олороллор, биһиги кафедрабыт. Ол иһин эһиги истэргитигэр диэбиккэ диэри суруйарга холунун диэн ыҥырабын. Бу Баарын радиоҕа Татьяна Степановаҕа ыалдьыттыы сылдьан эппиппит. Аан аһаҕас диэбиккэ диэри да бу сурунаал Сирэйдэрэ эһиги туох хотугар диэбит курдук кыах суруйаргытыгар кыах биэрэллэр, эһиэхэ улахан көдьүүс буолаллар. Ол иһин аан аһаҕас диэтим уонна ханнык баара эйгэни сырдатыахха сөп. Ханнык баара эйгэ киһитэ интэриэстээх киһи, суруйуон баҕарар киһи суруйуон сөп. Хайаан даҕаны суруналыыс суруйааччы эбэтэр ол институт, тыл институтун устудьуона диэн буолбатах. Мин холобура бэйэм дьиҥэр суруналыыстыкаҕа чугаспын сөп. Номнуо сэттис кылаастан ыла бу суруналыыстыкаҕа чугаспын. Ол гынан баран кырдьык арахсаллар эбит. Анааран суруйуу диэн уонна туох диэххэ сөбүй? Аһа, иһитиннэрии, хайдах эрэ бу ыалдьыты кытта кэпсэтии, дьоруойу сырдатыы, син биир анаарыы диэн эн өйүҥ сорҕото буоллаҕа дии. Өйүҥ сорҕото бу манна сурукка тиһиллэр, Ол ону ааҕааччыга үллэстэҕин, ол бэйэҥ өйгүн-санааҕын уонна ол ол суруйууттан ааҕааччы өйө-санаата аһыллан күөдьүйүөн сөп дии саныыбын. Мин тус бэйэм холобура оннук үөрэнэн кэллим бу 2016 сыллаахтан диэбиккэ диэри да. Ол гынан баран хас биирдии автор иһин биир бэйэтин буочарын булуохтаах, бэйэтин хатыламмат истиилин булуохтаах. Уонна бу эдэр ыччат эдэр ыччат бу сурунаал тахсыбытын кэннэ губка былаан ол үөрэхпит корпуһугар тарҕатар үлэни ыытан хаалаатахпыт ким эрэ атыылыыр, ким эрэ бэлэхтиир, ким эрэ көрдөрөр. Ону бу бу курдук туппутунан сылдьалларын көрөн наһаа үчүгэй Кэм Уонна бу кэм билиҥҥи кэм бэрэстэбиитэлэ буоларын көрдөрөр. Билиҥҥи кэми хайдах көрөрүн, ол кэми өҥөйөн көрөрүн, ырытан көрөрүн онно бэлэм дуо диэн арыйан да көрө иликтэринэ холобура сэҥээрэллэр тута. Оо, күүстээх баайааттаах эбит диэн, кэм диэн. Бу өҥө өҥө таһа даҕаны күн Күн өҥө. Биһи үрдүбүтүгэр күн киирбэт диэбиккэ диэри өрүүтүн көдьүүстээхтик, уостубакка, умуллубакка, били көмүөл кэриэтэ кынаттанан умайан оннук үлэлиһи дьиэххэ диэн баҕа санаалаах бастакы тылбын түмүктүүбүн. Бу бастакы нүөмэргэ мин буоллаҕынан 2022 сыллаахха Саха автономнай республикатын 100 сылыгар анаммыт Саха театрын Туох өрөгөйдөөх гастролларын туһунан суруйбутум бу манна. Ол олох историческай түгэн, хаһан да буолбатах гастроллар, тоҕо диэтэххэ, Саха театра аан бастаан Александринскай театрга Санкт-Петербурга баран ити аатырбыт сыанатыгар оонньообута. Оттон Москваҕа кэлэн бу Малай театрга ити Щепкин аатынан училище үөрэнэллэр даҕаны, хаһан даҕаны Саха театра Малай театр сыанатыгар оонньооботох эбит. Ол иһин ол онно оонньообутун ити историческай түгэни хабан ылаары бу умнуллубатын диэн бу суруйбутум киирбитэ. Итинник түгэннэр дьиҥинэн Саха театрыгар элбэхтэр даҕаны хомойуох иһин били легенда Саха театра диэн араас Киргизиянан, Казахстанынан, Башкириянан илдьибит туохпутуттан туох даҕаны уох улахан гастролбутуттан. Бу манна эттэххинэ көрдөхпүтүнэн бу ол гастролларга сылдьан көрдөххүнэ уопсайынан бу кэнники кэмҥэ кэм диэн ирдэбиллээх эбит сөп. Бу кэм ирдэбилигэр сөп түбэһиэхтээх эбиккин. Уонна бэйэҥ кэмҥэр холобур биһи бу Саха театра үнүрүүн бу күһүн Андрей Савич уус-уран сэбиэт мунньаҕар этэринэн итинэн бу бу ханнык баҕарар ким буолла даҕаны норуоту түмэр тэрилтэлэр баар буолаллар диэн. Ону олортон биирдэстэрэ бу Саха сиригэр биллэн турар Саха театра. Бу аҕыһуон бу тэриллиэҕиттэн 25 сылтан ыла бу ханнык даҕаны кэм кэлбитин үрдүнэн бу норуоту түмэр тэрилтэ буолар театр. Онтон ити 82 сыллаахха Хаарын хампа күөх кытылым диэни Андрей Савич ити дипломнай испэктээкилин туруоруоҕуттан дьэ ити биһиги этэр үрүҥ көмүс кэммит кэлбитэ онтон 40 сыл буолан баран саха культуратыгар, искусствотыгар бу Андрей Савич үнүрүүн ол этэринэн бу биһиги үрүҥ көмүс кэммитин ааһаммыт билигин кыһыл көмүскэ киирдибит диир. Ол алитет холобурдуур дьон буолан баран кини эмиэ хотугу норуоттар дьылҕаларын туһунан алитет хайаҕа көрүүр диэн испиктээкили туруоруоҕуттан бу билигин кэммит уларыйда диэн бу 21 үйэ бэйэтин тэтимигэр дьэ киирдэ түргэн дохсун атын учуонайдар этэллэринэн квантовое время дииллэр олох атын эйгэ курдук уруккубут баар курдук онтон билигин атыннык толкуйдуохтааххын туттуохтааххын хаппаттыахтааххын диэн буолан барда. Ол тухары буоллаҕына билигин аны биһиги театр бүтүнүгэр дьэ урут биһиги театр олоҥхоттон төрүттэммит эпическай, лирико-эпическай хайысханан хайдан кэлбит буоллаҕынан бу аныгы ыччаттар дьэ тугу баҕаралларый, тугу оҥоруохтарай, хайдах хайдабытый диэн боппуруостар тураллар. Онон билигин көрдөххө, биһиги Саха театрын туппут хайысхата бу бу ордук бу кэнники кэмҥэ 2 сылга туох сэрии бара турар кэмигэр бу театр тула ити гастролларга да сылдьан көрдөххүнэ дьон наһаа түмсэр. Туох эрэ хаҥаны театр итиэн баҕарар бу курдук бу сурунаалга эмиэ дьон бөҕө араас тэрилтэртэн кэлэннэр биһи кыттыһабыт диэн тугу эрэ хаҥаны норуоппутугар көмөлөһүөхпүтүн, итиэхпитин баҕарабыт диэн бу оннук кэм хадары кэллэ. Онон түмсүүлээх буоларга бу испэктээкиллэрбитигэр ол гастрол кэмигэр дьон бөҕө биир дойдулаахтарбыт тоҕо анньан кэлбиттэрэ. Билигин бу испэктээкил пандемия кэмиттэн бу залбыт барыта толору көрөөччүлээх испэктээкиллэр оонньоноллор. Ол наһаа үчүгэй, туох эрэ түмсэр, бары биир санааҕа кэлэр уонна кэрэни, кэрэни, искусствоны үйэлээҕи сэргиир ити ыччаттар элбэхтик сылдьаллара биһигини наһаа үөрдэр. Ол иһин былаана биһи саха тыллаах, саха тылбытын бастатан тураммыт көмүскүөхпүтүн наада. Харыстыахпытын, бэйэтинэн дьон хаалларыахпытын наада сөп. Ол иһин былаана бу сыыйа мин иккис чааска киирэбин. Холобур былаана билигин былырыыҥҥа дылы туох культура тэрилтэлэригэр Бу бачча спектаклы туруоруохтааххыт, оччо государственнай сорудах дии этэр буоллахтарына бу телеграмҥа театр Сурунаал бу сырдатарынан билигин министерство Россия министерствота театрдарга буоллаҕынан хаачыстыбаннай ирдэбилгэ көһүөххэ диэн судаарыстыбаннай хаказтарын хорудахтарын оннукка көһүөххэ диэн этэр эбитсэ. Ол иһин быйыл буоллаҕынан бу туохтаатылар количествоны буолбакка ис хоһоонугар норуоту духуобунайга сирдиир гына туруоруулары ирдиэххэ дииллэрсэ. Онно буоллаҕынан туох бу Россия духовнай нравственнай сыаннастара туохтарый диир. Холобур маннык жизнь, достоинство, права и свобода человека, патриотизм, гражданственное служение Отечеству, ответственность за его судьбу, высокие нравственные идеалы, крепкая семья, созидаемый труд, приоритет духовного над материальным, гуманизм, милосердие, справедливость, коллективизм, взаимопомощь и взаимоуважение, историческая память и преемственность поколений, единстве народов России диэн. Ити ирдэбиллэринэн көрөннөр үлэлиэхтэрин наада театрдар диэннэр ити этэллэр. Быйылгы сорудоҕун болорону биһиги үөрэбит, потому тоҕо диэтэхэ бу ити ирдэбиллэр барда бу театр били Андрей Савич этэргэ дылы приоритеттара сүрүн сыала, соруга ол буоллаҕа диэһэ. Онон били балаанан хас биирдии дьоҥҥо тылы биэриэм иннинэ билигин туох диэн этиэхтээхпин. Былырыыҥҥаттан биһиги ровно бу тохсунньуга бүтэр Аида 25 күнүгэр на лабораторнай залга түмсэммит аныгы драматургияны өйүөххэ диэн манна драматурдар уонна культура үлэһиттэрин театр эҥээрээччилэрин ыҥыран Андрей Исаевич кыттыылаах кини тэрийэн кэпсэтии буолбута. Онтон биһиги наһаа үчүгэй түмүктэрдээх эбиппит. Бу бу бүгүҥҥэ дылы икки эдэр драматур эдэр драматурдар эбэбит олохтоох драматурдарбыт бу пьесаларынан испиктээкил турда. Ол курдук Полана Александр Седалищев «Таптал сүппүт куората» диэн. Итиннэ ыччат эмиэ наһаа киҥээрэн сылдьар. Аны иккиспит Полана олох триумфальнай испиктээкил буолла. Утум Захаров эдэр драматург Коркин Андаҕар диэн испиктээкилигэр олох тобус толору сылдьаллар билиҥҥээҥҥэ дылы ити тыаҕа тахсан бу былырыын спортивнай хамсааһын Саха сиригэр сүүс сылыгар буолбут тэрээһин түмүктэниитэ Чурапчыга буолбута онно олох просто дьон бөҕө туоҕу кулууптарын тобус толору мустаннар көрдүлэр аны былырыын эмиэ аатырбыт тустуукпут ити Сахаачча Хеттон 5 сылын Аммаҕа бэлиэтиир түгэҥҥэ эмиэ бараннар оонньооннор туох даҕаны артыыстарбыт даҕаны, режиссер даҕаны бу Саха театрын үлэһиттэрэ бары улахан махтал ылан кэллилэр. Ол биһигини наһаа үөрдэ. Аха, оттон билигин буоллаҕынан драматурдардыын эмиэ эдэр драматурдардыын бу олохтоох драматургияны саха тыллааҕы хоруйар драматурдарга өйүүр ити сезоммут халханан барар. Онно ааҕыылар диэннэри кини үлэлэринэн ааҕыылар диэни ыытабыт. Надежда Иванова иһитиннэри оҥороҕун да? Ону бу Саха театр артыыстарынаан көрөөччүлэри сороҕун ыҥыраан ааҕыылары ыытабыт. Үтүө күнүнэн. Орто Саха театра Кыргызстан да Миса үс сылга былырыын били бу Надежда Осиповна ахтан ааспытын курдук көрсүһүү буолбута. Уһуйааччылар кэлэ сылдьыбыттара, били интириэһиргиир дьон. Ол көрсүһүү үтүө түмүктэринэн ити испиктээкиллэр турбуттара, уонна читкалары, ааҕыылары ыытар буолбуппут. Быйыл бу сезоҥҥа икки читка буолла дии. Икки читка, ол курдук Тум Захаров диэн Ото уопсайынан бу ыстыды тэрийэн ити драматургия туоҕа таҕыс тублүк бөлөхтөрө баар этэ. Ону Надежда Осиповналаах 2018 сыллаахха манна республикаттан барытыттан айар бу интириэһиргиир, суруйар дьону мунньан үрдээх үчүгэй семинар оҥорбуттара. Онно Евгений Дургенков Вячеслав Дургенков кэлэн. Мастер-класстары ыытан, холобура ол театрга ааҕыллар буоланнар бу интэриэһинэй баҕайы түмүк мероприятиелары тэрээһиннэри ыыттахтара дии. Ол вайба диэбит курдук да, ол халгына билигин холобура туох бу театрга утум киэнэ буолла Ираида Попова пьесатын аахпыттара эмиэ күһүн уонна борук сорукка аахпыттара борук сорукка аахпыттара Спутник алмаза дии Спутник алмаза буолбута уонна уонна Халкыы өссө да буолуохтара. Современнай автордарын, конечно, кэтэһэбит. Кэлэҥҥит хайаан даҕаны улуйар хороҕор артыыстар да эмиэ суруйаллар да. Көрөн ити билин наһаа интэриэһинэйкин холобур дьоннор ол биһи лаборатория тэрийиэхпититтэн ыла түмсүү баар драматурдар диэннэрэһэ ол уонна суруйарга дьэ киирэннэр дьэ интэриэстэнэннэр дьэ театр эйгэтигэр киирэн суруйан эрэллэр ол наһаа үчүгэй билигин бу Ираида Попова драматург бу кэлэн олорор Кини сүүрбэччэ пьесалаах уонна бэйэтэ икки тылынан суруйар «Полярная звезда» сурунаалга эппиэт кэтээннэн үлэлиир. Онно эһиги эдэрдэргэ этэбин итини пьесалары ылан көрөр, ханнык темаҕа суруйалларый диэҥин сэҥээриҥи көрүөххүтүн сөп. Уонна ити Утум Захаров эмиэ быйыл биһиги театрбытыгар эмиэ историческай темаҕа пьеса суруйа сылдьар. Холобур, театр кытта үлэлээтэххинэ биир хайысхата театр хакаастаан эбэтэр режиссер бииргэ үлэлэһэннэр итинник пьесалары таһаараллар сөп. Дьэ, билин туох Саргылан Еремеевнаҕа биэриэххэ дьэ билигин бу бу кэлэр өттүгэр театр Хайдах испиктээкиллэри туруоруохтарын баҕараҕыный, ол туһунан санааларгын? Онтон эмиэ көрөөччүлэртэн иһиттэхпит. Оттон хаһан эрэ маннаттан аҕыйах сыллааҕыта манна эмиэ Чубай көрсүбүтэ. Онно буоллаҕына эмиэ бу дьэ Саха театрыгар хайдах быһыылаах, хайдах жанрдаах, хайдах темалаах спектакльлэр туруорахха диэн. Онно буоллаҕына мин ол көрсүһүүгэ эппиппин этиэхпин баҕарабын диэххэ, эбэтэр манна эдэр дьон кэлэн олороҕут, ол иһин буоллаҕына артыыс да буолбатах буоллаххытына, холобур студионнар бааллар дии, студионнар кинилэр буоллаҕына холобурун оҕоҕо аналлаах спектакльлэр тураллара наада дии саныыбын. Холобурун дьэ мин оҕолорбун сахалыы кэлэн кэҥэтэ сатааммын спектакльга сырытыннарааччы. Туох спектаклыгар? Бастатан туран Закариябит буоллаа дии афишаны көрө көрөбүт. Саха театрыгар сырытыннарабын. Олоҥхо театрыгар сырытыннарабын. Уонна бүттэ диэххэ. Нуучча театрыгар сырытыннарбаппын. Тоҕо сырытыннарбаппыный? Тоҕо диэтэххэ онно субуота баскыһыанньа аайы 11 чаастан көтүппэккэ үс мөһөөххө наһаа үчүгэй спектакльлар тураллар. Барыта маннык олох просто бременский музыкант, Золушка, инде курдуктар билэҕит нуучча театрын репертуарын. Наһаа үчүгэй спектакльлар, наһаа үчүгэй көстүүмнээхтэр, наһаа үчүгэй барыта ырыа, үҥкүү, барыта сэргэх баҕайы, наһаа үчүгэй били ростовой да куукулалар баар буолааччылар иһин. Онно мин оҕолорум сырыттахтарына, билиҥҥи ютуб оҕолоро, кинилэр эмиэ ол спектакльлэргэ бара туруохтара диэхэллэрин. Тоҕо диэтэххэ, нуучча тылыгар кинилэр ордук талаһаллар диэххэ. Онтон мин баҕана күүспүнэн манна сыртынарабын. Улахан дьон спектаклигэр, тоҕо диэтэххэ, оҕолорго аналлаах спектакльлэр биһи, биһи куораппытыгар турбаттар диэххэ. Тураллар эрээри биһиги аҕыйах сыллааҕыта Үүнэр көлүөнэ театрыгар Вильяна Никитиналыын тиийэ сылдьыппыт. Ону буоллаҕына бу кыракый театр буоллаҕа биллэн турар. Үп-харчы өттүнэн арыычча били туохтаах. Ону эппиттэрэ биһиэхэҕэ нууччалыы спектакльга турардахпытына зал толору буолар, сахалыы спектакльга буоллаҕына дьон сылдьыбат диэн. Ол өйдөнөр. Ону буоллаҕына бу министерство культура министерствотын итиннэ эмиэ үлэлиэхтээх киһи Туора бырайыак баар буолуохтаах. Бу сахалыы спектакльгэ оҕону ырытыннарбатахха, бу оҕо 20-30 сылынан хаһан даҕаны саха театрыгар үктэниэ суоҕа диэн һэ. Кини һыдьа үөрэммит сиригэр нуучча театрыгар барыаҕа. Кини өйдүүр тыла нуучча тыла буоллаҕа дии. Кини Саха театрыгар киирэн баран, икки чаастаах испиктээкилгэ бу тылы-өһү кини биэс эрэ бырыһыанын өйдүө буоллаҕа дии. Оччо тоҕо кини кэлиэхтээҕий? Мин икки сөп. Ол иһин мин оҕолорбор хара маҥнайгыттан дьэ олоҥхо театрыгар сылдьарбытыгар олоҥхо курдук уустук жанры билэн тураммын, эрдэттэн бэлэмниибин. Дьэ бу маннык сюжеттаах, примерно маннык ис хоһоонноох буолуохтаах. Аны кэлэр спойлердаама диибин. Дьоно тиийэбит уонна икки чааһы быһа көрөөхтүүллэр. Икки чааһы быһа көрөөхтүүллэр. Бу улахан дьоҥҥо анаммыт спектакль. Мин кинилэргэ олорон эрэ мин дьонно бу аттынааҕы дьоммор барытын мэһэйдии олороммун дьэ быһаар да быһаар ити кининник кэтэманык ити кининник ити кыыһы ити кини туга аны дьаманы горан дьаматылар дии быһаарабын буоллаа дии. Аха мин оҕолорбор дьиҥинэн аһынабын тойтох икки чаастаах спектакли бу 4-5 саастаах оҕо 6-7 саастаах оҕо көрүөхтээх буоллар. Кини максимум биир чаастаах көрүөхтээх. Оннук спектакльлэр полный буолуохтаахтар. Онтон дьэ мин ааҕан көрдүм. Тоҕо биһиэхэҕэ сахалыы спектакльлэр турбаттар диэн этэбиний? Тоҕо диэтэххэ хаҥа дьыл хаҕана эрэ манна Саха театрыгар сахалыы спектакльлэр тураллар. Чэ Хаарчаана турар, ол иннинэ Бэйбэрикээн эмээхсин турар этэ. Ити ол хаҥа дьылга 60 градуска билиэт аргаллар атын сиргэ барыахтара дии. Тыаҕа барыахтара оҕолор. Эбэтэр буоллаҕына кинилэр дьиэҕэ хаайтаран олоруохтара. Эбэтэр олох атын сиргэ барыахтара. Саха театры кэлиэхтэрэ оҕо буолла буоллааччы. Чаҕыйах оҕо сылдьар. Онтон бүтэн хаалар. Ол спектакльлэр. Онтон Олоҥхо театрыгар буоллаҕына эмиэ аҕыйах спектакль баар, икки спектакль баар. Ити ый аайы буолбаттар ол спектакльлэр. Онтон дьэ ааҕан көрдүм. Бу нуучча театрыгар бу ыйга аҕыс спектакль көстөр дии. Онтукам буоллаҕына суббота кыһын ааҕан туран. Олох көтүппэттэр аны хаалан олох. Уонна буоллаҕына дьэ уон ый устата бу хас спектакль буоларый? Аҕа спектакль, онтон Үүнэр көлүөнэ театрыгар эмиэ нууччалыы спектакльлэр тураллар, сахалыы спектакль онно эмиэ турар, билэбин, онно сахалыы спектакль турарын, гынан баран аҕыйах турар, 50% точно буолбатах. 50% точно буолбатах, тоҕо мин онно сылдьыбыт дьонтон эмиэ туох отзыв ылааччыбын. Онно нууччалыы туруораллар. Мин ол кинилэр нууччалыы туруоралларын туох да диэбэппин. Тоҕо диэтэххэ бу кыра кыра театр. Уонна бу кыра театр буолан кини туох финансовай өттүнэн туга суох буоллаҕа диэн. Били туга диэх хоһобуй? Үктэлэ өбүлэ суох ол иһин. Дьэ ону ааҕан таһаардахха нууччалыы спектакль сүүс оҕоҕо аналлаах сүүс спектакль турар эбит. Онтон сахалыы спектакль нэһиилэ уонча эрэ спектакль турар сылга. Сүүс дуу уонна уон дуу. Сылга токуйдаан көрдөххө, сүүһү кытта уон диэн олох мизер буоллаҕа дии. Ол иһин мин саныахпар билигин наһаа элбэх информация оҕоҕо нууччалыы кэлэр. Ютубу көрөллөр, бу оҕолор баҕарбаттарын да үрдүнэн иһин ютубка ханньара таттара тураллар. Онно вискатын өссө оҕо тыллар тылы билбэттэр. Кэлэн манна Хаарчаананы наһаа спектакльы көрөн көрүөхтэрэ, гынан баран биэһэн бырыһыаны өйдүөхтэрэ буоҕа, оҕо барыта үксэ оннук. Холобурун мин оҕолорбун били манна аҕалан сырытыннардахпына даҕаны кинилэр наһаа элбэҕи өйдөөбөттөр, гынан барытын мин быһаарар буоллаҕым дии. Уонна өйдүөхтэрэ дии саныыбын уонна саха бэйэтэ сөбүлүүр өҥнөөх дии саныыбын, саха бэйэтэ сөбүлүүр туохтаах тыастаах-уустаах. Саха саха театрыгар саха биһи ханнык өҥүн дьүһүнү сөбүлүү көрө кэлэбитий? Хара өҥү, маҥан өҥү, бороҥ өҥү, от күөҕэ өҥү саха өҥө дии, эбэтэр сахалыы өҥнөр ол иһин. Онтон билигин ютуб оҕолоро розовай өҥү, фиолетовай өҥү, пурпурный өҥү, ол атын өҥнөр дии. Онон былаана мин саныахпар бу икки чаастаах сахалыы тылынан бороҥ сыанаҕа буола турар испиктээкили саха оҕото бэлэмэ суох оҕо сатаан көрбөт. Онон былаана бу Саха театрын көрөөччүлэрин кыра эрдэхтэриттэн бэлэмниэххэ наада диэн. Уонна наһаа үчүгэй спектакльлэри көрдөрүөххэ наада. Биһиги онно аҕыйах сыллааҕыта кэлэн артыыстары кытта көрсүһэрбитигэр Зоя Петровна Багынанова эппитэ куукула театра наада диэн. Ол улахан артыыстархан чааһы быһа баҕар кини күллэрэ сатаатын. Оҕо наадыйа суоҕа. Ата көп-көргө куукула таххан төбөтүнэн кэҕис гына оҕо тохтоон хаалыа диэн. Ол оннук курдук дьайыылаах куукула театра диэн кэпсээбитэ. Уонна оннук холобура бу театрга оҕону ырытынары санаата уопсайа. Оҕо кэлэ туруохтаах. Мин буолан аҕыйах сыллааҕыта Олоҥхо театра элбэхтэ бэргэн диэн кукольнай спектакльлээх, ол онно көрөн баран тиийэрин эппитим. Бу наһаа спектакльга сырыттым диэн ватсапка тарҕаппыппар өссө хаһан буоларый диэбиттэрэ. Ону мин билбэппин диэтэҕим дии. Онтон Олоҥхо театрыгар үлэлиир дьүөгэбэр суруйаммын ыйыттым. Ону эмиэ биллибэт диэтэ. Ол аата буоллаҕына, били көрөөччү туга диэххэ сөбүй? Биһиэхэ куораппытыгар выбора бу. Ону выбор баар буолуохтаах. Итинэн этэбин. Быйыл били министерство туох Россияҕа дьиэ кэргэн тула оҕо була үлэлиир. Саха театрын иһинэн икки студия үлэлиир, оҕо студията. Ол студия биирин була Ирина Никифорова, биирин Ульяна Шаржина салайаллар. Ону кинилэр быйыл репертуарга киирэр испиктээкил туруорар буоллулар. Олордона икки Ирина Никифорова үлэтин хаалаан эрэр. Эдэр Шевкиннар үлэлииллэр. Онно театр оҕо бэйэтэ оонньоон көрдөрөр. Студия оҕото именно оҕолорго диэн анаан Ити студиялар эмиэ наһаа наадалар э? Ол студиялар эмиэ бу куораттар бааллар дьиҥэр театральнай студиялар. Кынаба үксүтэ нууччалыы. Бу Саха театрыгар сахалыы баарын билэбин уонна бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар рекламатын көрбүтүм, сахалыы студия ылбыттар. Ол наһаа үчүгэй дьиҥинэн. Онно буоллаҕына эмиэ саныахпар, бу туох диэн оҕону бэйэтин сайыннарар гына били оннооҕор оскуола иһигэр студиялар баар буолуохтаах. Сахалыы. Вот ити ирдэбил быһыытынан эмиэ хас биирдии оскуолаҕа туох театр тэрилиннэ дии. Улуустартан манна кэлэннэр ити культура министерствотын иһинэн үөрэх ылан бардылар, онон һыыйа оннук киирэн иһиэ буоллаҕа. Усунан театр педагогиката уонна театрынан үөрэтии, иитии диэн туох дьайыылаах баайы наһаа күүстээх дьайыылаах дьиҥэр. Онон оннук киирбитэ эмиэ үчүгэй. Онон тобуһулга ол тэриллибит театр оскуола театрдара үлэлэрин хамнастарын дьэ сүрүннээннэр булуохтара дии саныыбын. Онон оҕолор айар куттаах оҕолор, онно оонньооннор, аны онно оонньообут оҕолор театрга ирдэбиллээх буолаллар, бээлэр көрүөхтэрин баҕараллар, ол иһин ити үүнэр көлүөнэ театра урут ыыппыт куруһуоктарыттан элбэх баай киһи бу театрга мэлдьи көрөөччү буолаллар. Онон инник иитэн таһаарар аны Биһи болаанан туох диэбиттии, бу биһи кэммит геройа кимий диэн ити иккис вопрос кэлэр. Биһи туу көрүөхпүтүн баҕарабытый диэн кэнниттэн биһи геройбут тугуй диэн ону мин ааспыкка Мэҥэ Хаҥаласка ити Алексей Попов юбилейыгар анаан аан бастакы Илин эҥэр улуустарыгар тахсан Илин эҥэр улуустарыгар анаан семинар ыыппыттар. Онон мин народнай театрдарга тахсаммын лекция аахпытым онно этэбинэ Бу народнай, бу билэн турар бу кэм, кэм бириэмэ, билиҥҥи бириэмэ барыта эдэттэр көлөлииргэ. Онон бу журнал геройдара биллэн турар эдэр дьоннор буолуохтара. Эдэр дьоннор, эдэр талааннаах дьоннор дьон манна уһуруллан барыахтара. Онтон ол семинарга этибин мин народнай театр бу 35 улуус тухары Алексей Константинович хас народнай театрдаахпыт бион бион биир бу народнай театрдар куратордара кэлэн олорор. Мин олор режиссердарын бу эһиги билиҥҥи кэм геройдара эһи олороҕут диибин һэ. То этиха кинилэр кыракый хамнастаах үлэһиттэр уонна олох дьоннору хомуйа хомуйалар ити хас дэриэбинэ аайы наһаа үчүгэй театрдардаахтар народный Ол народнай театрга үлэлии-үлэлии дьоннор көхтөөхтүк кэлэннэр хайыылар бу олунньу төрдүс иккис үһүс төрдүс күннэригэр фестиваллара буолаары турар ону үрбэттэн тахха туоҕу испэктээкили туруоран көрдөрүөхтээхтэр ол фестивальга Мин ити дьонор этим, билигин бу норуоттар алтыһыылара буолан дьэ миграция кэмигэр бу сахалар элбиибит туаҕыйыыбыт ту диэҥҥэ ити тыа иһирэ биһигини тутан турар бу духовность онно ити режиссердар тыа дьонугар дьаһахалыы пьесалары туруора-туруора ити үлэлииллэр, көрдөрөллөр, туох сахалыы тыыҥҥа дьэ кинилэр үлэлииччэр хаамай сэҥээриитэ да суох, сэҥээриилээх даҕаны просто энтузиастар ол иһин оннук таптааннар үлэлииллэр. Аны билигин өйдөөн көрдөххүнэн народнай театрдаах улуустар хайдыылаах баҕайы нэһилиэктэр түмсүүлээхтэр уонна хайдыылаахтар. Бары баҕаннан кэлэллэр. Хастыы да сыл буоллаҕа дии үлэлээбиттэрэ. Бу мин олору ити народнай театрга артыыстыы дьоннор эмиэ олох билиҥҥи кэм геройдара дии саныыбын. Уонна туох дии саныыгытый билиҥҥи кэм геройа туох туһунан испиктээкиллэри көрүөххүтүн баҕараргыт? Эдэрдэр кыттыһаат да ким этиэн баҕарарый? Биһиги университеппыт иһинэн Сунс диэн лицей бар. Онно буллаҕына быйыл биһиги саха салаатын диэн аспыппыт. Кинилэр манна нуучча тылын, английскай тылын дириҥэтин үөрэтэллэрин таһынан саха тылын литературатын эмиэ дириҥэтин үөрэтэллэр уонна өссө корейскай тыллаахтар. Аспыппыт, онон ыларбытыгар буоллаҕына оҕо эрэ барыта оттон саха тылыгар дириҥ билиилээх, олох таһымнаах буолбатах. Ону ким баҕалааҕа диэн ылаттаабыппыт. Килиттээбиппит, онон булан билигин барыта уһайттаҕыт да уон аҕыскыт 18. Уһу уопсай группабыта хаспытый? 15. 15 оҕо аха. 15 оҕо киирэн бу 18 этигиттэ. Дьонум үс оҕо инчи диэлэн ахтан барбыттар уопсайга олороллор. Ону кэлэн олороллор, но боту бэйэ бүгүн тылларынан аха үөрэ туттаха кэлбиттэрэ. Оскуолаҕа олорон класстар. Муна бу театрга бэйэлэрин куратордарын кытта эдэркээн учууталы кытта Светлана Ивановна эмиэ сылдьаллар. Онон бу тулаайах оҕо ойун дьыҥкыйдыыр. Билиҥҥи театр туһунан дьэ бэйэҕит ыччат дьон тураҥҥыт баһаалыстатан санаҕытын этиҥ эрэ. Саҥарбыта кыыстарга Тугу көрүөххүтүн баҕараатый? Эһиги театрга ханнык испэктээкил ордук сөбүлээн көрдүгүтүй? Уонна устудьуон оҕолор бааллар, биһиги кафедраҕа заведующайбыт Валентина Григорьевна кэлэн олорор. Дьэ билигин оҕолор чэ баһаалыста. Бу оскуола оҕолоро уонна билигин хайыыллар, эбиэттии бараллар, аһыы бараллар, бириэмэнэн аһыыллар өссө. Билиҥҥи Билиҥҥи театр туох уларыйыы тугунан интэриэһинэй диэтэххэ, элбэҕинэн интэриэһинэй холобура буоллаҕына, биһиги Хотурдааҕы Тулуйах оҕо диэн испэктээкилгэ сылдьыбыппыт. Ону биһиги биһиги санаабытынан артыыстар даҕаны, сценаристар даҕаны испэктээкили улахан улахан уонна күүстээх санаалаах туруорбуттар диэххэ элбэх детальдары эппиттэр. Уонна буоллаҕына испэктээкил бэйэтэ хас биирдии киһиэхэ интэриэһин диэххэ. Онтон өссө Саха театра эдэр дьоҥҥо тугун интэриэһинэй буолан диэн ыйыттахха, биһиги санаабытыгар классик суруйааччылар буолбакка, эмиэ саҥа автордар айымньыларын эмиэ испэктээкил курдук туруоруохха сөп диэн саныыбын. Холобура, билиҥҥи бириэмэҕэ эмиэ элбэх фантаст суруйааччы баар диэххэ сөп. Ону кинилэр айымньыларын сыанаҕа туруордахпытына эмиэ саҥа жанр гыныахха да иһэ, саҥа историяҕа момент да буолан иһэр. Оччоҕуна буоллаҕына фантаст сүрээччилэр буолбакка, атын дьон эмиэ кинилэр туһунан билэллэр уонна театрга элбэхтэ сылдьыахтара дии саныыбын. Үтө күннэн мин атым Рубайдита, мин бу ИЭК 6-20 төрдүс курс устудьуонкатабын. Чээн эттэххэ, мин саха тылыгар киирбитим диэн кырдьык иһинэн. Тоҕо диэтэр, мин кырдьыктыы кыра эрдэхпиттэн наһаа улаханнык бу саха эйгэтигэр киирбэтэх этим. Дьонум төһө да сахалыы саҥарбыттарын иһин, ийэм саха салаатыгар эмиэ үөрэммитэ, элбэх аймахтарым саха салаатыгар үөрэммиттэрэ, аймахтар киниттэн журналист да буолбуттара, корреспонденнар да этилэр. Онтон хайдах эрэ миэхэ ол наһаа Ону чиэһинэ кыра да ааспар театрдарга сылдьар этибит. Саамай өйдүүр бултаах мээхин саҥа дьыл иннинэ. Онтон ураты спектакльлэргэ сылдьыбатаҕым диэн өйдүүбүн. Оһо буолбу сахалыыга. Үч ылыга олох да барбат этибит. Бу уулуста сылдьабын бэйэм. Ол иһин Кыһын киирэбит, спектакль көрөбүт, ону дьиэлиибит курдук. Онтон оскуолабытыгар саха литературатын чааһа даҕайаҕа оҕолор интэриэһинэй интэриэһинэй буолуо биһиэхэ. Учуутал наһаа үчүгэйдинэн дьиэһин. Ол да буоллар оччо интэриэһи тардыбат этэ. Бэйэм улахан бу салааҕа киирэн бараммын, ыарахаттары элбэхтик көрсүбүтүм диэххин. Бу улахан романнары кытары бастакыбын көрсүү улахан романнар буолуо. Саха өйүн-санаатын сайыннарыы бу романнарынан, драмаларынан, хоһооннорунан. Онон бу билигин Билигин мин Саха театрыгар буоллаҕына, ити оҕолорго анаан элбэх спектакль баара буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ыччакка. Бу кыра уоллардаахпын, бырааттардаахпын кинилэргэ сылдьалларыгар наһаа интэриэһинэй буолуо диэн Тоҕо диэтэр билигин бары олох нууччалар буолан эрэллэр, тоҕо кытары миигин өйдөөбөттөр. Онтон бу эдэр көлүөнэҕэ устудьуоннарга интэриэһин тардар гына бу кэм диэн сурунаал наһаа үчүгэй наһанаабар. Кириитикэлэр, спектакльга именно бу туох буолбутун көрөр, ырытар кырдьыктыы наһаа туһалаах буолуйааныбын. Ну, билбэт, олох устудьуоннарга туох наада буоларын. Литератураны Оннук, аһаа. Кырдьыкты бу көрсүһүүлэр элбэх буолаллар уонна наһаа үчүгэй буолуо этэ. Холобура, биһиги бу курс иһинэн кырдьыкты элбэх көрсүһүүгэ сылдьабыт. Оһуоба бу туохтары кытары көрсөбүт суруйааччылары кытары, редактордары кытары, ону таһынан бу кырдьыкты театр үлэһиттэрин кытары эмиэ көрсүһүү наһаа үчүгэй буолуо этэ. Театрга биһи туох туһунан билиэхпитин, айымньылар хайдах туралларын, Мин биир курсовойум бу харын хампат күөх кытылга этэ. Аны буллаҕына биир артыһытын көрсүбүтүм, ол Роман Дорофеевич. Биирин көрсүбүтүм, оны киниттэн ыйыппытым. Бу оруолу хайдах оонньуугутуй, эһиги санааҕыт хайдаҕый диэн. Ону атын устудьуоннарга эмиэ интэриэһинэй буолуо диэн оннугу кэпсэтэр. Бэчээтэ иһитиннэрии нуору артыыстар таһара бырайыак олохтонон эрэр көрсүһүү. Өссө баҕалана. Үс олунньу үс күнүгэр информацияны биэриэ. Артыыһы кытары маннык тутан олорон көрөөччүлэр көрсүһүү буолар, интервью. Онно була бу артыыс бу бэйэтин идэтин эрэ туһунан буолбакка, кини ис санаатын, дьиэ кэргэнин, били дууһатын Өйүөн ханна кимниин көрсөһөҕүн? Айаал Аммосовтуун көрсөхтөхпүт. Онно хайаан да кэлин диир. Хастан буоларый этэн кэбистиэм. Үс часпыт. Үс чыылар, олунньу үс күнүгэр. Суббота дии. Патриот Петровна көҕүлэтиэххит. Ксения Семеновна. Үтүө күнүнэн Евросиния Усмановна Ноговицына диэн Литературнай музей Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан музейга үлэлиибин. Ити билигин иһиттим, Борис Иванович сурунаалларыгар урут бэчээттэнэр этим дии. Чолбоҥҥо, Илимҥэ, кэнники нууччалыы суруйдахпына литераҕа тахсабын. Электроннай туохха это уонна научнай статьялар тахсааччылар. Мин истэ олорон бараммын, ээ, кэм кэм бу холобура бу эһиги турарбыккытынан бу туохха уопсай түмүккэ кэлбиккитинэн киһи бэйэтэ даҕаны маннык холобура сааһырбыт киһи диэн туох кистэлэ кэлиэй, онно син биир итинник кэлэҕин быһыылаах. Мин былырыын икки статьялаахпын. Биирим билиҥҥэ тахсыбыта, ол ити тулаайах оҕо туһунан быраатым диэн ааттыыр киһим Саша Манчурьев ыҥыран премьераҕа илдьэн баран наһаа сөҕөн-махтайан ол быыһыгарыттан кыратык киһи маннык һэ дии саныырыҥ эмиэ баар буоллаҕа дии спектакльларга оннук баар буолааччы вот онон уһуруйбутум ол тахсыбыта уонна ити Любовь Борисова «Не хороните меня» Ивана диэнигэр Поповтары династиянан үөрэппит киһибит. Вот, ону наһаа үчүгэйдик ачыкыта уох кэлэбинэ карантин булуоттан ачыкыбын оннан кэбиһэн баран харахпын тиэрэ маары көрөбүн ону көмөлөспүт дьоҥҥо аатым баар үһү онон махталым улахан Таатталар көрдөспүттэрэ үөрэппит киһи санаан хайдаҕый диэн онон кинилэргэ хаһыакка тахсыбыта онон синник курдук холобура мин архив материалынан Любалыын наһаа элбэхтик кэпсэттэхпит дии. Вот, ону көрүү-истии уонна бу сценарист, сценарий суруйуута, режиссер көрүүтэ олох туох буоллаҕа дии. Чэ, мен холобура итини кыайбат тугум ол гынан баран бэйэм көрбүппүн, өйдөөбүппүн, тугу сөбүлээбиппин, сөбүлээбэтэхпин суруйарга, оннук суруйарга холобура кырдьык бу сурунаал наһаа наадалаах буолуо, ол биһиги холобура бу эдэрдэр ити туохтар диэн курдук. Ол да буоллар син биир этиэхтээх буоллаҕым дии уонна хайдах эрэ наһаа элбэх матырыйаалы худуоһунньуктар да тустарынан учуонайдар, суруйааччылар диэннэрэ ну манна кимэн сценарий суруйара буоллар диэн. Холобура мин наһаа ис сүрэхпиттэн баҕарабын били концертын хаартыска илдьибитэ дии Ойуунускай Аммосовтыын Майаровтыын наһаа үчүгэй курдук олороллоро дии. Биһиги даҕаны туох Ити ахтыыларынан ийэм көрдөххө кинилэр мэниктииллэр да эбит оннооҕор били ким Айаал Аммосовка биэрбитин маны туһанаарын диэн ким ахтыыга баар этэ ким Алампа Дьэдьэн Дьаакыбыгар оонньуу сылдьаннар, перерывка тахсан аһары үлүһүйэн мэниктээннэр Алампа чуораанын тыаһатан баран дьассыыкытыгар тиийэҥҥит тустаарын диэн киэр ыланнар репетиция диэн буолар Оннук курдук онон ким ити Сафрон Данилов суруйбут этэ билиҥҥи кэмҥэ холобура ол кэмҥэ оннук тук курдук киирэннэр ол республика салайааччылара оонньууллар диэн Ааһа, режиссердарын тылын быһа гыммакка диэн. Онтон билиҥҥи кэмҥэ итинник гыннаххытын иэдээн буолар буоллаҕа дии. Критика диэн наһаа көрүдьүөс буолбат да. Критика туһунан ити сурулларын биһи дьолбутугар ити хотугу улууска син биир критика диэн кыра баар этэ. Ону бile от корки до корки ааҕар буолан саҥа кинигэни иҥин. Билигин наһаа элбэх суруйааччылаахпыт, наһаа элбэх поэттаахпыт. Туох да элбэх кинигэ тахсар. Самодеятельнай отуттан тахсалыы кинигэни таһаараллар дии. Оны хаһан матыһыйдылар. Уруккуну буоллаҕына билэҕин барытын буоллаҕа дии. Тоҕуна бу күннэргэ анекдот курдук. Бэйэм санаабынан бэйэм бэркэ билэр киһибин, худуоһунньук туһунан сахалыы кэпсээммин улаханнык үөҕүллэ хаһыйдым. Айыы анекдот курдук дии. Типа Ким туһунан? Дьонну курдук аха. Тоҕо мин бэйэм санаабын тем более эти музейга НХМ үлэлиһитэминэсэ Великая дружба диэн бэйэм бэйэбэр проект оҥостубутум улуу доҕордоһуу. Бу ыччакка наһаа наадалаах улуу доҕордоһуу. Олох бile бэйэ-бэйэлэрин өйдөһүүлэрэ, бэйэ-бэйэлэрин инники былааннара барда. Ити олох олобура ыраахтан ылбакка ойуунускайдаах эмоциялар Эдэрдэриттэн буолар буолбут да. Аха, онтукаларын никогда таҥнарсыбат гына дии. Аха. Итинник курдук бэйэм бэйэм бэйэбэр итинник оннук дьоннору булан кэпсиибин. Сахалыы да кэпсиибин, нууччалыы да кэпсиибин, радиоҕа «Горожане» диэн туохтаахпын, передачалаахпын онтон тахсар буолла. Онно нууччалыы кэпсиибин ылбытаалар, ээ бу эн сахалыы билэҕин дуо диэхтэригэр дылы дии. Оттон наһаа үчүгэйдик нууччалыы кэпсээбэтим буолуо гынан баран истэллэр. Били син хаста даҕаны тыалар иҥин туруорсаннар хаалларын да хаалларын диир. Онон син киһи хайда эрэ үөрэр. Ол гынан баран, холобура мин бэйэм билэр киһибин, кэпсэппит ахан киһибит да хайдах бэйэм тылбынан кэпсиэ суохтаах в общем ити хааллын ити сүрэх Онон бу сурунаал ити эһиги баҕа санааҕыт курдук барара буоллар миҥэттэн ылан көрөн, ааҕан, толкуйдаан баран эмиэ баҕар тугу эрэ уһуйуом этэ буолуо. Валентина Григорьевналыын биһиги хаһан да сүүрбүтүн умнуо дии. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит, ким тугу булбутунан, ким тугу... Наһаа үчүгэй миэтин үлэлиир өйдүүбүн. Сибигинэһэн, кэпсэтэн, эн маны билэҕин дуо, эн маны билэҕин дуо диэн. Итинник бу эдэр ыччакка хайаан да баар буолуохтаах диэн онтуката суох уонна эн да кини мин кинитээҕэр ордук билэр итиннигин чаҕыны ити ордук быгаһыы диэн баар зависть наһаа страшно дии самый куһаҕан уонна өссө олорон эрэн итиһи кэпсииргитин истэн олорон санаатым сүүрбэһис сыллары эмиэ эмиэ былыргыга төннүбүт тиэмэ тоҕо диэтэххэ маннык бары барыта диэн кэлэ турар Онно национальнай культураны сайыннарыыга бүтүн Союз үрдүнэн барбыта. 1929 сыллаахха биһиги Платон Алексеевич тиэтискэри уруйбута. Онтубута ити тугар архивнай били материаллар хомуллубуттарыгар баар, дьэ онно баар оҕолору хайдах сайыннарарга уонна баарыттан ийэ тылынан диэн. Хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии кулуупка туохха барыта музыкальнай инструмент барыта баар буолуохтаах диэн. Ыллыырга, хоһоон ааҕарга, театрга оонньууга вот да ол диэн 29 сыллаахха кини туох баарын барытын оннук суох. Уонна хайаан да воспитать на родном языке диэн, на материнском языке диэннээх. Ону били барытын хаһан успейдаан ааҕыаххыный билигин хайда эрэ ити эмиэ кэмэ кэллэҕин аайы онтугар эйиэхэ арыллар уонна син оттон хайда эрэ ол кэми кытта уһуктар эмиэ санааҕа үчүгэй хайдах эрэ бэйэҥ бэйэҕэр ха наһаа акаары буолбатах эбиппин диэххэр тыл толкуйданаҕын дии Ото толкуйданыам дуо уонна биһиги ытык иэспит буоллаҕа дии ыччакка кэпсээһин ыччакка хайдах эрэ кинилэр өйдүүр тылларынан кэпсээһин мин сиэннэрим эмиэ ютубтар эрэй бөҕөтүн көрөбүн быйыл саҥа дьылга эмиэ ити Саргылана Егоровна вот кстати кини биһиэхэ кэлэн музейга кэпсиирин биһи наһаа сөбүлүүбүт Мин эмиэ хаһан эрэ хаһан эрэ кими эрэ истибитим, онтон ыла ханна кэпсиир даҕаны ону истэбин. Үчүгэй баҕайы ити саныахха үөрэх үчүгэй холобура биһи кэнниттэн көлүөнэ буоллаҕа дии. Онно. Уонна быйыл Ойуунускай били 130 сааһыгар туох диэн конкурс ыыппытым. Туох диэн Ойуунускайга урук диэн. Ону оскуола оҕолоро хоруйдуттара ахан. Ытыгын баа Курдьас баайы Ойуунускай диэннээх дьон баар этэ. Ол гынан баран биир оҕо художественное училище оҕото суруйбутун, нууччалыы тыллаах оҕо суруйбутун наһаа туохтааммын бастакы миэстэни биэрбиппит. Ону арааһа ити Борис Иванович эһиги ааҕаргытыгар бэчээттэтэн биэрэрим дуу дии санаатым. Холобура кини туох диирий, мин саха, мин саха тылын дьиэ иһигэр на бытовом уровне туохтуур билэбин уонна хоннук курдук буолуохтаах диэн. Оскуола барыта нууччалыы, онтон училищеҕа киирэн баран кини элбэҕи билэн бу тыла Төрөөбүт тыла төһөлөөх күүскэ итиннэ көмөлөһөрүн билэр, үчүгэй баайдык Ойуунускайга олорбут этэ. Ону сыл аайы ыытыллыбат гына уонна саамай интэриэһинэйэ хайаан да бииринэ уруйуохтааххын диэн аадырыстаан иҥин ону церковь иҥин ыыппыттар итинтэн саамай ол чулуу оҕо. То уонна син учууталлар били подсказкалаабыттарын баар буоллаҕа дии. Ол гынан баран ити оҕотугун уонна биир оҕо эмиэ Ойуунускай ити репрессия барбытын бэйэтин биир дойдулааҕын эмиэ бэйээт киһи туһунан хайдах маннык тэҥнии тутан суруйбута эмиэ интэриэһинэй этэ. Онон ити оҕолор итинник оҕолору холобура киһи поддержкалыахтаах буоллаҕа дии. Дии? Вот, онон махтал. Мин бүгүн хайдах эрэ кыратык моһуогураммын Нинда Николаевна бар да бар эйиэхэ наадалаах диэн үүрэн ыыппыта. Астынан ахан истэ олоробун, махтал барыбытыгар. Алексей Пудов санаатын истиэххэ. Алексей, быть... Ну, это, я рад, что у Бориса Ивановича выходят солидные такие вещи. Солидные вещи. Это как капсула времени. Вот у нас же недавно в WhatsApp все исчезало, да? Я вот думаю, вот тоже пишем туда на разные сайты и так далее. Это когда-то исчезнет. Они ее заархивируют, потом ее какой-нибудь вирус съест и все пропадет. А вот у Бориса Ивановича еще несколько лет издавалось, мы там публиковались в журнале Чернобыль же, да? Усаха. Да? А, Усаха. Усаха, Усаха, да. Там очень хорошие тоже статьи и роскошной такой полиграфии, которая в Якутске, ну, она очень шикарная бумага, вот как и сейчас здесь. Борис эстет вообще. Он, я как-то один раз к ним в издательство приходил, и он очень большое внимание уделяет обложке. Цвету, цвету он потом говорит, вот здесь они тут петуха дали. Они этом, в типографии не тот колор передали, поэтому в этом плане он очень пристально относится к эстетике. И это как бы такие жемчужины, которые о нашей культуре память оставят в музеях, в библиотеках. и так далее. И потом хотя бы их, если даже оцифровать, они вот как-то вот как капсулы такие останутся, да, они же время ухватывают. А потом так, у меня где-то они в ящиках лежит, потом раз достану, ух ты, я пошел куда-то в чулан смотреть какую-то вещь, искать книжку какую-то, а потом возьму так журнал, достану и сижу там в пыли в чулане и читаю, и это интересно так становится, да? А где ты в интернете это все почитаешь? Вот ребята вот из шестой студии Щепкинской, я их с лета там немножко видео снимал, это, и потом оно все пропадет же. Оно все пропадет. И недавно, я как-то года два-три назад приму-балерину снимал в театре оперы и балета Венера Федотова. Они потом плачутся. Этот, ты откуда достал этот видео, где мы танцуем на сцене, ну, в каком-то балете? У них самих нету. А оказывается, весь архив, видеоархив театра оперы и балета взяли, и этот человек, который уволил или уволили его с театра, он весь унес, видеоархив себе домой унес. И потом мне 3-4 спектакля за большие деньги продал. Я у него просто выкупил. И все, да? И вот это так все произойдет. Поэтому Борис Иванович очень большое дело делает. В этом плане у него и издательство, шикарные книги, и вот это журналы такие, как общественно-политические издания такие получаются. Они многогранные, они как работают на большое время. Предназначены как бы для большого времени, вот это все отбирать, это очень огромная работа, поэтому я Борису Ивановичу как бы благодарен и, наверное, от лица как бы общественности ему. Вот, и он все это делает за свой счет. Все это он делает за свой счет, вот это очень интересно, но, видимо, ему... Издательство частное. Да, частное издательство, но, видимо, ему вот за такое благое дело, не знаю, там небеса помогают, финансовые средства, да, это же просто так не получается. Он, видимо, это благое дело, поэтому ну, до сих пор все это. Поэтому я желаю ему издательству благополучия и всего вот хорошего. А в плане вот это... А я вот как бы... Я первый спектакль в детстве в русском театре смотрел. Ну, по-якутски, конечно, тогда ничего не было. В Саха-театр я попал, знаете, когда этот был? Улу Куданца. В театре оперы и балета, это 8. Смотрел Улу Куданцу, там Ефим Степанов играл и так далее. А потом постепенно, а в русский театр я попадал только вот на некоторые спектакли, ну, честно говоря, у нас в Саха-театре мощный спектакль. Мощный спектакль. Я вот критиковать не буду, лучше промолчать, но вот у нас очень мощные спектакли. А детские спектакли, они как бы вот, да, все равно вот потом как-то выводят тебя. Театральное искусство — это какое-то особое такое зрелище, что оно захватывает. Ну, потом где-то «Голубой желанный берег» Андрей Савичев посмотрел. Тоже там определенные ассоциации были. Ну и там, а потом Сергей Потапова, я все равно скажу, Сергея Потапова, поведаю, да, это Сергея Потапова потом видел в разных вещах, он в Тюзе ставил. Ну я тогда поразился, вау. Вот это постановка, вот это постановка. Я просто... И почему мы пишем, да, вот говорят, кто-то вот говорил же, вот мы не пишем, критики никакой нету, да, это, а потому что, может, работа не цепляет, по большому счету. А если Сергей Потапов что-то поставил, я не хочу писать, но меня что-то заставляет, потому что вот он как крючок берет, и у тебя мысли начинают работать. А после некоторых спектаклей там пустота такая. Я на следующий день не помню, что я смотрел. А у Потапова какие-то такие вещи, там они тебя цепляют. Они тебя цепляют, и ты не писать не можешь, ты не писать не можешь. Поэтому там, ну, это не критика, у нас все равно такой, как в стиле эссе, да, а это получается из-за того, что вот, оказывается, спектакль же вот с точки зрения философии это машина мысли. Ну, как любое произведение искусства, это машина мысли. И хороший спектакль, он такие мысли, да, поднимает. И Сергей Потапов берет какую-то древнюю трагедию, там, еще, да, скажем, а он ее берет и как на машине времени переносит, и она становится свежей, актуальной и очень интересной. Пласты, пласты, да, поэтому я, да, и поэтому я рад, да, я рад, что у нас такой институт искусства есть, как театр, и желаю ему процветания. Ну и ну, у нас вот... Как перспективы-то видите? Перспективы? Театра, вот, как Огромные перспективы. И что, что хочешь вот посмотреть на сцене в будущем? Да хоть что, главное, чтобы интересно было. Главное, вот чтобы мысль была. А, главная мысль была где? Главное, чтобы мысль была. Главное, чтобы мысль была. А я почему еще снимаю? Я писать мне лень, иногда лень. Пускай они вот это видео смотрят, да? А то, что вот только цепляет, да, можно уже взять и что-то написать. Вот так примерно. Пожалуйста, не ленитесь. Өссө биир баар эбит. Быйыл сыл бүтүүтүгэр биһи күн диэбинэҕэ үгэспитигэр тэрээһин туппут сүүс сааһыгар онно бүппүппүт үгэспит не то филитон суруйааччы не то эмиэ ити буоллаҕына киһини холобура иитэр үөрэтэр оттон Россияҕа буоллаҕына баснянан докторскай буолар Эдэр артистар эдэр артистар туханалаахты туонньуохутун баҕараҕыттый тугу көрүөхүтүн кылгастык даҕаны этиҥи аха ханнык жанрдар өссө баар буолуохтарын дуу эбэтэр ханнык геройдар оонньуохутун баҕараҕыт киирэн бараҥҥыт бу дьаһан оонньоон иһэн туоханаалар кэллилэр Вася этэҕин Күннэн мин аатым Баҕа Вася. Так, бу сурунаалы этэр буоллаххына, маннык сурунаал эдэр ыччакка олус наадалаах дии саныыбын. Мин бэйэм эмиэ наһаа интэриэһиргээтим, хайаан даҕаны ааҕыаҕым диэн түмүккэ кэллим. Уонна оттон хайыахха наада, үчүгэйдик эдэр ыччакка тайаан Холобур ити Инстаграм да нөҥүө буоллун, тарҕата, сториска уган хайаан, оччоҕуна элбэх киһи ааҕыы, көрүү диэхинин. Онтон мин бэйэм ханнык оруолларын ньохпун баҕарабын диэн, тонук чэһинэттэххэ оннук ханаалар пока оһуттар, хайдах көстөн иһэринэн оннук курдук. Билиҥҥи көстө турар Саха театрын спектакльлэрин туох дии саныыгыный? Репертуар Аһаа, репертуар Саха театрын кэлин аһаа ис хоһоонноох аһаа биһи хаҥыл үлэлээн эрэ буоламмыт дьэ киирэн эрэ буоллахпыт дии репертуарга ол иһин интэриэһинэй туох биһиги туохтан саҕалыырбыт диэ маннык Саха литературатын туга ити холобура тулаайах оҕо да буоллун, ити мин наһаа туох булаайа биһиги туохпут булаайа силиспит булаайа ол онтон биһиги хаалларбыт буоллар диэн этим маннык саха литературатын тугуттан силиһиттэн Ааҕыы гыччы хаҕаланар эпчоҕуна. Онто биһи уже үлэлии сылдьабыт, ааҕа сылдьабыт. Бу бары киирэн чукит диэччи хайыытыыта. Кини биһиэхэ куруутун этэр төрдүттэн саҕалаан диэн. Ону курдук биһи үлэбитин саҕалаан эрэбит. Махтал. Киинэ мин Киһи көрүөн баҕарар дии. Ютубка да көрөҕүн туохха даҕаны, интернеккэ даҕаны холбоһон көрөҕүн. Оттон уонна ти холобурун киинэлэр кэлэхтэринэ дьон ордук биографияны сөбүлүүр. Уонна били реально били олоххо, дьиҥнээх олоххо буолан ааспыт, олорон ааспыт дьоннор, ситиһиилээх дьоннор, дьиҥнээх легенда буолбут дьоннор тустарынан киинэлэри. Ол иһин буолан спектакльлэри бөөнүк спектакльлэр спектакльлэр дьон олохтон саталар. Тоҕо бу дьиҥнээх олоххо буолбут киһи буоллаҕа, дьиҥнээхтик олорон ааспыт киһи буоллаҕа дии. Ол биографияҕа сыһыаннаах спектакльга холобур бу Саха театрыгар көмүөл баар дии. Бастыҥ хатыыта баар. Уонна холобур бу Коркин андаҕар турбута. Ол иһин ити спектакльлэр күүстэрэ, ити спектакльлэр долгутар күүстэрэ биһиэхэ чахчы чахчылаахха олоҕорбуттар. Холобурун Арбита туһунан спектакль туруорса. Турбута Алампа туһунан спектакль туруон сөп, то есть дьахтаах туһа. Русскай туһунан спектакль туруон сөп. Бырааттыы Даниловтар тустарынан спектакль туруон сөп. Элбэх буоллаҕа холобура итинник. Кинилэр тустарынан киинэлэр туруохтарын сөп. Литературный уонна киинэ былаана киинэ Суруйааччылар олохторун туһунан диигин да. Оттон бу Онно киинэ былаана спектакль киинэлэр. Холобура мин бу күннэргэ Дьаһаама сөбүлүүр классик суруйааччым Достоевскай «Идиот» романынан спектакль көрбүтүм. Ахтаан театр туруорбутунан туруорбутун. Ити былаана ютубка баар. Аны туран былаана Толстой, Анна Каренина туһунан романынан наһаа үчүгэй балет. Балет буоллаҕына, ханнык театр диир буоллахха, кимнээх Ульяна Лопаткина Каренина оонньуур. Наһаа үчүгэйдик оонньуулар олох. Просто бу романы бүтүннүүтүн биир даҕаны сүрүн уларыппакка, биир даҕаны Мариинскай да. Лопаткина уонна большой буолар Ага. Ол кинилэр оонньууллар. Наһаа үчүгэй. Холобурун ону булан мин бу аҕыйах сыллааҕыта дии, үс сыллааҕыта буоллааҕыта, түөрт сыллааҕыта дуу. Саҥа дьылҕаҕына бу НВК-ҕа дойду оҕото Дорогодов Николай көстүтүгэр Аха, спектакль. Ону көрөн наһаа үөрдүм. Тоҕо диэтэххэ мин бу спектакль икки сыллаах буолбутум. Икки сыллаах ол аата ол кэннэ турбаҕас буоллаа дии. Ол аата буолана мин бу сүүрбэх сыл буолама көрбүппүн. Бу айымньыны, билээмэ. Ой, наһаа долгуйбутум, наһаа астыммытым. Хотя качествота эрэ мөлтөх этэ. Ону холобурун итинник спектакльлары туруоруу ютубка бу эмиэ дигинэн наһаа куһаҕан ох буолта диэн. Отур Диана да? Оҕо драмата, оҕо ото драма бэйэтинэн даҕаны суруйар киһи аҕыйаха. Ол даҕаны оҕо драматыгар суруйар суруйуу эмиэ олус аҕыйах. Үксү аныгылар аныгыларга этэбит. Үксү бу урут оскуола программатыгар киирбитигин Аныгы остуоруйаны айыы диэн. Уонна аныгы остуоруйаны айыы диэн хаҥачыллааҕы эрэ ол этиллэрди оҕо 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 испэктээк аҕыйах диэн. Ону ол драма күрэһинтаан драматургияҕа. Бу бу Оҕо айымньытыгар да. Оҕо драматыгар. Анаан минээн драмаҕа диэн. Кэпсээн игин булбат буолах драма драма курдук суруйар баҕарабын. Пьеса. Пьеса, аха. Эһи театрга тыытар да? Аха, ми театр тыытыаҕа. Билэр Артыктарын балаһыанньата бигэргэтилиннэҕинэ тарҕатылыаҕа. Этэбит аха. Татьяна. Мин Титим Сахарадиеттан Татьяна Степановна диэммин. Бүгүн бүгүн былаана үчүгэй бу хормунал тахсыбытын туһунан биһиги истээччилэрбитигэр билиһиннэрээри биэрии бэлэмнээтибит. Ото биэриибит субуота тахсар буолла. Бириэмэбит хайаатыбыт кэлэр субуота бу субуота тахсар буолла. Хас чаастан? Биир чаастан. Сахарадиет истээбит. Аха. Это биһиги радиолар биһи биэриибититтэн саҕаламмытыттан биһиги наһаа үөрдүбүт режиссербынан Анна Пудовалын. Кырдьык буолааны мин маннык ити биэриини оҥорорбор санаабытым эҕэдэр эһи курдук эмиэ санааҕа кэлбит Бу мин көрөөччүбүн көрөн кэллим уонна буллаҕына бу литературоведтар, научнай үлэһиттэр уонна бу толорбут артыыстар барыларын биир остуол тула олордон эрэн кэпсэтии таһаардахха да хайдах кэпсэтии тахсар эбитий диэн биһи урукку өттүгэр тым хаста да биэри оҥорорбор хайдара тус-туспа маннык ыҥырааччым дьоннорум хайда эрэ биир бириэмэҕэ бириэмэлээх буолбатах буолааччылар ол иһин литературнай үлэһити кытта туспа көрсөбүн артыыһы кытта туспа көрсөбүн ол иһин бэйэ-бэйэлэрин истиспэт буоллахтара дии Бу ырыга бэйэ-бэйэлэрин истиһэн, бэйэ-бэйэлэрин кэпсэтиигэ киирэн, диалогка киирэн, хайдах эрэ истиҥ баҕайы иһирэх баҕайы кэпсэтии тахсан кэлбитэ. Уонна ити бүгүн араадьыйа бүгүн ити кэпсэтиигэ иһиттэххэ, бу кэм диэн, бу билиҥҥи кэм, билиҥҥи кэм ыччатыгар, билиҥҥи кэм дьоруойугар туһуламмыт диэн. Оттон бу билиҥҥи кэм ыччата диэн бу мин Эльдары сразу көрдүм. Ортоҕдуоруттан кэл бу Эльдар. Бу Эльдар интэриэһиргиэхтээх. Эльдар таһынааҕы бу ыччаттар интэриэһиргиэхтээх, кинилэр сэргиэхтээх уонна кинилэр сөбүлээн олох кыбына сылдьар сурунааллара буолуохтаах диэн. Оччотугар буолана бу биһиги, биһиги тута сөбүлээтибит, бу биһиги хаастаахтар, эһэргээбит буолуо. Оттон бу ыччаттар тугу кэргииллэрий, тугу сөбүлүүллэрий диэн биһиги ыччаты истиэхтээхпит диэн. Оттон мин үлэбин үлэм быһыытынан наар истэбин. Биэриибин интэриэһинэй гынаарыбын олох ыччаттары кытта кэпсэтэр буоллахпына, чааһы быһа кинилэр тугу саҥаралларын олох истэн, олох уметь надо слышать и слушать диэбит курдук истэбин. Онно буллаан олох хаһан даҕаны эн сыыһа токкуйдуугун, эн сыыһа эттин ити олох биһи билигин быраабыланан маннык билиҥҥи кэм туһунан маннык игин диэн олох хаба хаҥарар игин олох миэхэҕэ тохуох диэн ой махтал. Ол иһин буолана биһиги ыччаты кыдьык истиэххэ бу ханаабытын этин диэҥҥэ кыдьык ыччаттар хайдах эрэ толлоллор. Мин эмиэ бэйэм ровно бачча хаастаах оҕолоохпун буолаа дии. Онно эн тугу сөбүлүүгүнүй диэн мин кинини кини тугу көрөрүн, тугу ордук интэриэһиргиирин куруук маннык өҥөйөн көрөбүн, ыйытабын. Ону кини корейскай дорамалары көрөр. Туттах корейскай дорамалар күн түүнү быһа олор үлэ курдук көрөр буоллаҕа дии. Ону бэҕэһээ ма олох мама диэчэһэ туох диир олох эстетическое удовольствие олох иннэнэбин диир. Дигинэн кини хахаалаат үрүннэрэ. Олох сынньанаар гыннаҕына оннук гынар. Ону кыдьык ити эн Саргылаана Еремеевна эттин оҕолор кэм бэйэтэ эмиэ дьүһүннээх өҥнөөх диэн кинилэр оннук чаҕылхай туохтары биэрэн кэмнэрин тун көрөллөр, өҥүн дьүһүнүн көрөллөр буоллаҕа дии. Итиннэ эмиэ болҕомто уурукка наада эбит. Уонна ото оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар республиканский лицейгэ үөрэммитэ, онно Саргылаана Гавриловна Олесоваҕа үөрэнэн олох литературанан олох умайбыта. Бу саха литературата диэн баар эбит диэн, уонна бу Саха театрын наһаа даҕаны олох онтон олох сэргээн сэҥээрэн сылдьар. Онон биһиги бары хас биирдиибит эмиэ педагог буолан, педагогическай диэбиккэ дылы толкуйбутун, өйбүтүн бу оҕо уйулҕата, ыччат уйулҕата диэн учуоттаан тураммыт кинилэр тугу сөбүлүүллэрин табан истиэххэ, онно хөп түбэһиннэриэххэ баара диибин. Биһи бэйэбит көрүүбүтүн буолбакка, биһи кинилэргэ эрэниэххэ, итэҕэйиэххэ уонна көҥүлү биэриэххэ диэн. Оннуттан бу кырдьык суруллубут суоруллубат махтанабын уонна эҕэрдэлиибин уонна кырдьык кэмҥин түһэн биэримэ диэн наһаа да үчүгэй ыҥырыылаах, наһаа да үчүгэй ипититтээх хонноотохпутунан наһаа үөрэн көтөн туран манан ыччаттар кэмгитин түһэн биэримэ, бэйэҕит кэмгитин наһаа үчүгэйдик, кыраһыабайдык, дьоһуннук ойуулаан, уустаан, ураннаан бу сурунаалга тугу айаргытын, тутаргытын барытын киллэрин олох куттаныман ити өккөттүлэр сэмэй буолуу диэн билигин ким эрэ айымньы баар сэмэй буолар тугу оһуох диэн ол хаса оһуох киирин кэм тэтимэ түргэтээтэ онон эһиги сэмэй буолан олоруман суруйун айын киллэрин аха оны тугу баҕараргытын куттаммакка этин биһин олорбут Ким уратыта диэн буоллаҕынан өйдөөн хааллахха урукку кэмҥэ Ол биһиги тоҕуон сылларга тугу санаабыппытый, туох идеянан олорбуппутуй, ити биһи санаабыппар таманна ити анаарарга киирэр буоллаҕа дии. Ол иһин ол күндү. Би эдэр дьаммыт били итюш бэбит бэбит даже чушь табыллар ханаабытын ордук ханыыбыппыт ордук кэмҥэ дии. Биһи ол кэмҥэ маннык ханаалаах этибит, бу кэм бу кэмҥэ дьон норуот тугу ханыыр этэй диэн Ол буоллаҕа дии хаамай күндүтэ уонна сыаналааҕа диэн. Ону бу маннык сурунаал таҕыстаҕына дьэ ол аны уонча сылынан хайыы бу хаалыырбытыгар маннык кэм эбит маннык ханааннан олорбут эбиппит дии диибит эмиэ. Ол иһин күндү уонна туох буолар сыаналаах буолар. Эльдар Түргэнник этиэм. Кылгастык уонна бу аныгы драматургия диэн икки тылтан турар турарга аныгы диэн тыл тула эмиэ араастык толкуйдуохха сөп. Бу холобура ааспыкка ити күһүн хаһан этэй сэтинньигэ Рита Попова пьесатын аахпыттара эбит. Ити туох буоллаҕа билигин техническэй бу сайдыы буолан ол ол онно дьон сыһыана арыйда хаахсыйбытын борту буолбутун эмиэ көрдөрөр пьеса буоллаҕа дии. Ол гынан баран билиҥҥи үйэҕэ иһин төһө да буолбутун иһин ити хас биирдии уулусса ахсын диэбиккэ диэри харбыт пластика курдук иһиллэр ити техника содула диэн биир арыйда били хайаата билиммик банально курдуга. Холобура, билигин дьон бэйэ кэрдигэр сыһыана хаахсыйда, көннөрү тыыннаах даҕаны кэпсэтии. Наһаа элбэх хайдара көннөрү түһүүлэр, хайдара таммарсыылар баар буоллулар да, уонна наһаа хайдара албын даҕаны кэми билбэтим. наһаа уустук Ол иһин холобура мин көрөөччү быһыытынан били ханнык эрэ конфлигы, ханнык эрэ кыһалҕаны көтөҕөр олох уот харахха этэр испэктээги быһа этэ. Холобура ити ким этэй Седалищев Аха, ол таптал сүппүт куората чахчы миэхэ киирбитэ үһү, дьиҥнээхтии. Мин инник туохтар үһү билбин тыыннаах диалог, тыыннаах кэпсэтии үһү. Онно театры бэйэтинэн олох диэн этэллэр. Оттон хас биирдии киһи бэйэтин эйгэтин этиэ хоһоон диэн олох, кэпсээн диэн олох, театр диэн эмиэ чахчы олох. Тоойох олоҕу кини сиэркилэ, сиэркилэ кэриэтэ көрдөрөр буоллаҕа. Биһиэхэ ууран биэрэр бу оҕоҕо чэпчэкитик быһаарар бу маннык буолуохтаах бу сыыһаны көрдүм бу бу маннык үчүгэй оҥорор бу үтүөтүк хайдаара оҥордулар диэбит курдук онтон улахан киһи бу бу эһиги биһиги да Биир арыый даҕаны дириҥник көрүөххэ наада дии саныыбын. Ити бу аныгы даҕаны драматургияны уонна то Саргылана Еремеевна бу ийэ быһыытынан син биир долгуйуутун этэр бөҕөлөөх дии оҕо испиктээкилэ турбат диэн. Оттон мин итиннэ санаан бэлэм олох диэххэ мин ити эттим дии. Олор ити көрөөччү быһыытынан аныгы ыччат быһыытынан бу доҕотторум доҕотторбун кытта алтыһарым алтыһарбынан эттэхпинэ, кинилэр биир классиканы сөбүлүүллэр. Ол ону оруо маһа ортотунан кэрдэр курдук ити наатоох диир хатаммат. Син биир ол онтон силистэнэн барар. Бу Василий Романов эттэ ди, ол онтон силистэнэн мутуктанан барар. Онно аныгы драматургияҕа мин наһаа улахан ыраһыналаахпын. Мин пьеса оруйуохпун баарабын, онно бу сыанаҕа туруоҕум баарабын. Ол ол ырабын толордохпуна хаамай дьоллоох киһинэн ааҕыныам дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ театры наһаа таптыыбын. Артыыстар диэн кырдьык ураты дьоннор. Мин хайдах инник оонньуулларын наһаа сатаанабат. Холобур мин биир сценка оонньоору наһаа куһаҕан буолуум. Холобур бөлөхпүтүнэн ити турарбыт бу кураторым кафедрабыт сэбиэссэ Валентина Григорьевна наһаа артыыска олох. Мин доҕотторум эмиэ наһаа артыыстар. Мин олох кыайан артыыстаабаппын. Олох бile хайдах баарбынан аналым мин эрэ мурет баалла сыанаттан били артыыстыы дьон хайдаа эрэ кутан олох бу кинилэр оонньоотунар диэбит. Аха уонна бу мин учууталбар тыл биэриэххит дуу диэн Валентина Григорьевна. Оттон спектакль туох диэххэ дуу? Оттон биһиги мин саха литературатын кафедратын сэбиэдиссэйэ буолабын. Манна тупу биһиги оҕолорбут кэлэн олороллор. Онон биһиэхэ кафедрабытыгар литературнай үлэһит диэннэри бэлэмниибит. Ону кэннэҕиски суруналыыстар, редактордар диэн. Онно биһиэхэ оттон туоха драматургия, театр диэҥҥэ хас даҕаны дисциплинэлээхпит. Онно мастерство писателя диэҥҥэ, драматургия диэҥҥэ биһи оҕолорбутун ти драма драма суруйарга биһиэхэ суруйааччы Ираида Попова үөрэтэ сылдьар. Оннуттан оҕолор астыналлар, үөрэллэр. Уонна кини сүрдээх оттон маннык эппиэтинэстээхтик сыһаннаһан үөрэнэ сылдьар. Онон бу Эльдара эн эһиил үөрэтиэҕиҥ, драмада суруттараа диэххэ. Уонна мин буланы теория драмы диэн үөрэтэбин. Уонна өссө оҕолор бэһис курска таҕыстахтарына Якутская драматургия и театр диэн эмиэ дисциплинэлээхпин. Онон отто театрга театр кытары то биһиги эмиэ син даҕаны сибэстээхпит диэххэ. Уоннаттан инникитин даҕаны били коллаборация диэн туттан үлэлиэхпитин сөптөөх. Биһиэхэ уруккаан эрэ мин пандемия кэмигэр быһылаат зумунан Алаппаҕа туттаман бэсиэдэлэр сыкылларын диэн курдук аахпытым. Онно кинилэр артыыстар элбэхтэр этэ. Онон төһөбүлээн истибиттэрэ. Билигин даҕаны биһи кэлэммит эмиэ кэпсиэхпитин сөп, сумунан да кэпсиэхпитин сөп, кэлэн да кэпсиэхпитин сөп да. Холобур булана бу ыйготтон биһиги хөбүлүүрдэ, Фресенсибина биһиги хөбүлүүрдэн Евдокия Константиновна көрөөбүт күнэ буолан ааста. Үрүҥ туллук, оттон кини бу Саха театрын бастакы артыыската. Кини туһунан отто биһиги бу хаҥа элбэх материаллары өссө булбуппут диэххэ, кини оттон Саха театрын бастакы артыыската буолар, бу кини бэйэтэ оттон ити икки улахан киһи суруйааччы, суруйааччы Борис Иванович Сапронов уонна республика салайааччыта Степан Юрьевич Гоголев кэргэттэрэ буолан тоһуттаммыта. Ол дьыалатын мин фсб архыыбыгар эмиэ көрбүппүт. Уонна бу соторутааҕыта эмиэ хаҥа туохтар көстүбүттэрэ ити фотоальбома көстүбүтэ уонна оттон атын эмиэ маллара сыллар эмиэ көстүбүттэрэ. Инньэ гынан көннөрү да биһиги оҕолорго даҕаны кэпсиэхпитин сөп уонна ыччаттарга мин холобур кини уҥуоҕун көрдөрүөхпүн наһаа баҕарабын. Аҕыйахылаата эмиэ булан турабыт кини уҥуоҕун ол гынан баран ону билэр киһи диэн аҕыйах дьэ мин эрэ билэбин быһыылаах диэххэ ону мин ыйбатахпына оҕолор хантан да ким даҕаны хаһан даҕаны булар кыахтара суох онон саха театрыттан кинини эмиэ хайыра эбитэ буоллар диэммин да оннубакка Туота кэриэстиир эбитэ буолар диэн баҕалаахпын. Алампа уонна Саха театра диэн да эмиэ кэпсиэхпитин сөптөөх. Дарот Сергеевич кээһинин туһунан. Онон биһиэхэ туохтара дипломнай үлэлэри суруйаллар. Холобур, миэхэ айыллаата Портнягина Гулана диэн кыыс аныгы драматургияҕа эмиэ суруйбута. Чуба дипломнай үлэни суруйбута. Кини аны Харысхал, Сиэн Өкөр, Дмитрий Номов айар үлэлэрин ырыппыта. Уонна билигин миэхэ аспираннаахпын, кини буоллаҕына Сиэнэ драматургиятыгар эмиэ кандидатскай диссертациятын эмиэ суруйа сылдьар. Аминатова Анна диэн. Аминатова Анна Николаевна диэн биһи кафедрабытыгар эмиэ үлэлээбитэ, билигин киниттэн оҕолонон олорор. Онон биһи кэлэммит холобур эһиэхэ Чоттон Анипадис Иванович супруга драматургиятын уратыта, диэн дьиэбит оттон лекциялары миэттэ кэпсиэхпитин сөптөөх диэххэ да. Кэпсиэхпитин сөптөөх, олук оттон ыччаттарга даҕаны, уот оттон үлэлиһиччэр даҕаны дьонноруттан бу кини туох драматургията уратылаах эбит диэн сахалыы кэпсээн оттон өйдүөхтэрэ диэн мин саныыбын. Оттон бэйэм эмиэттэн ити Эльдар Оҕом эмиэтэр классика диэн классика диэн. Инньэ гынан ити классиканы оттон хаҥа тыннаан туруорарга, оттон хаҥа тыннаан туруорарга маастардар диэххэ, Саха театрын режиссердара инньэ гынан оттон Билээминэ биһи холобур бу билигин Медеяны бараһадьабыт диэхэ да наһаа интэриэһинэй баа оҕолор наһаа сөбүлүүллэр онно курдук Чеховтан эмиэхэ дары туруорукка эбитэ буолуо уонна Анипати Сафронов да драмаларын саҥалыытан тыыннаан маны таһынан ити Суорун Омоллоон Айаалы нин курдуктан туруорукка сөптөөх буолуо дии саныыбын аныгы аныгы кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн уонна томиһынааҕыттан саха прозатын бастыҥ айымньылара хим балачча туруорулла сатаатылар быһыылаах дии. Тоболот Боотур ингенер холобур эмиэттиһин туох суруйан да сценарий суруйан эмиэ улахан бөдөҥ айымньылары билэн турар улахан баарамааннар дьоһуннаах үлэлэри түһүрэх тэбэрин хайа хүрэх тэбэрин хортурдаҕа туох диэн этээри гыммытым киһи биирдэ олорор курдук дуу гичэ ини курдук улахан бөдөҥ айымньылары аманы хаҥаттан ааҕан көрөн адаптациялаан туруорукка сөп буолуо туруорукка сөп буолуо тоҕо диэтэххэ биһиэхэ элбэх драматургут даҕаны ону мен бэйэм үөрэтэр киһи быһыытынан билэбин биһиэхэ драматурдар олох аҕыйахтар диэн аны наар аныгы аныгы билиҥҥилэр диэтэххэ хайдах эрэ оттон сороҕо били быстах эмиэ курдук эмиэ буолуон сөп сүрбэс сылларга холобур ити туохтар агиткалар диэннэр баар буола сылдьыбыттара дии на потребу дня да агитационный хабааннах пьесалар Ныр элбэх уруллубуттара, бирээбини сүүстүкэннэн уруллубуттара уонна онтон бу биир даҕаны тыыннаах хаалбатаҕа. Инньэ гынан билигин эмиэ баҕар кыратык эмиэ оннук туох баар буолуо диэххэ, холобур, били аныгы кэми көрдөрөллөр, иҥин диэн наһаа оннук үрдүк таһым, уус-уран айымньы быһыытынан таһыма суох айымньылары били эдэр, саҥа, сонун, иһин диэбит курдуктар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Туохтаах буолуоҕай, оннуктар да туруохтарын сөп буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол холобур, аны ол айымньылар дьэ өссө сүүрбэ тылынан туруохтара дуо, шедевр буолан хаалыахтара дуо диэн ол улахан вопрос бөҕөлөөч. Иван Гоголев бэйэтин кэмигэр аныгы драматургияны киллэрбитэ билигин де интэриэс бөҕө буолла. Ол кэмҥэ киирбитэ үчүгэй эбит били икки кынаттаатаҕа дии классика уонна диэн театрга биир эрэ өттүнэн бардаҕына Аннык пеллач. Аннык пеҕа иккиэннэрин тэҥҥэ тутан. Иккиэннэрин тэҥҥэ тутан, инньэ гынан иккиэннэрин тэҥҥэ тутар, онно тахта театр оннук оттон иккиэннэрин тэҥҥэ тутан оттон кэллэҕэ дибачааҥҥа диэри. Инньэ гынан холобур отто классика даҕаны таһын бір умнуллумуон наада, онуттан эдэрдэр билиҥҥи кэми көрдөрүү эмиэ наада бөҕө буоллааччы иһин бир биһи күннэ үтүрбүт күммүт иһин бир ирдэбилэ буолар бөҕө буоллааччы. Яны таһака театра төһүрдэһэ диэлээх үллии турар, онто бэйэм үөлээннээхпин. Борис Ивановиһыттан бу хаҥа сурунаалы таххыбытынан эҕэрдэлиибин. Урут кини талаһа диэн аһа үчүгэй сурунааллаах этэ. Мин онно ааптар этим. Онно Константин Эверстов айымньытын туһунан рецензия суруйан турарда. Псевдонимынан этэ. Ону бастакы нүмергэ таххыбыта быһыылаабыта. Ону мин псевдонимна суруйдаам. Кини мин буолар бахатта билиэҕэ. Это мин наһаа да улаханнык билбэтинэ хойут-хойут чэһин хас эрэ уончаннан хүлбэччин аһылаасытын кэнниттэн ол эбэстэ көсө мин эйиэхэ хаһан эрэ сен зөхрен турардаахпын диэппэ. Ээ, эн это домин наһаа түөрбүтүм диэбит. Уонна биир бастакы рецензия быһыылааҕа эбит этэ. Инньэ гынан киниэхэ ол наһаа суолталаах рецензия буолбут эбит. Инньэ гынан бу айар-тутар дьоҥҥо итинник ордук эдэр дьоҥҥо хайдаҕа онно тигинэн кириитикэлээх этэ. Ол да буоллар онто да уһахтаммат буоллахпыт диэхэ. Ол да буоллар кини наһаа мин онно наһаа үөрбүтүм диэбитэ. Инньэ гынан бу эдэр дьонуттан айар үлэҕэ кынаттыыр, маны сурунааллар тахаллара наһаа үчүгэй биллэн турар да. Инньэ гынан отто биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн отто бу Саха театрын оттон бу эдэр артыыстарыгар да холобур итинник курдук биһиги зумунан да буоллун бэйэбит даҕаны кэлэн метеориттан интэриэһинэй диэхэ дуу, хаҥаны этэр лекцияларыгар биһи агахпытын сөптөөх. Эдэр ыччаттар баалларыгар туһанан да, мин олорон туран ханнык испэктээкили көрүөм этэй, арай суруйааччы драматург кэбитин буоллар тугу суруйуом этэй диэҥҥэ. Сүрэхпин быарбын туппут бырааттыы Даниловтар олохторо буоллаҕа дии. 21 сыллаахха күлүмүрдэс күннээх сыллар диэн оннук буолтуох. Эмиэ проект бэйэм оҥороммун Сопроҥҥа наһаа үчүгэй хоһоонноох 41 сыллаахха сэрии маннык тохтообута 20 доҕорбун сүтэриэм суох этэ, тыыннаах хаалыа этилэр, өрөгөйбүн үрдэтиһиэхтэрэ этэ эбэтэр хом санаам түспүтүгэр туохтарыттар этэ. Ол иһин оннук көрдөсөлөөнмүн 5-6 киһини булбутум. Онтон көстөн тахсар итиннэ 38, 37 сылтан 38, 41 сылга. Аны Сапров буоллаана үөрэҕин бүтэрбит диплом ылбыт күнэ бэс ыйын 21 күнэ 41 сыллаах. Ити кэмнээҕи ыччатча аны өссө Сэмэҥҥэ буоллаҕына хоһоонноох Умнума доҕоччуок туох сэргэлээх иккитэ уопсайгын диэн дии. Онно ити ким да кими да таҥнарбатах, Ойуунускай кырыыска турбатах эҥин диэн хоһооннордоох. Ити кэми көрдөрөр буолларбын саныахпар ыччаттар наһаа интэриэһиргиэхтэрэ этэ дии саныыбын. Аны онно Сэмэн эмиэ хоһоонноох Арбитаҕа били туох ааттаах арбыта арбылыы барбыта диэннээх дии. Хайдах курдук кини үлэлиирий, минэн кинилэр хайдах аны ол барбыт оҕолор сэриигэ өлбүттэр, бааһыран инбэлиит буолан төннүбүттэр улахан суруйааччылар Кинилэр бу улахан суруйааччылар тахсыахтара диэн эрэммит дьонноро. Или холобура Соппуруон 40 сыллаахха «Доҕоруом давай күөх мыраҥ» диэн этэр. Аха, вот онно ити Анна Егорова ыллаабыта бу студент оҕо. Ити барыта үөрэнэ сылдьар кэмнэрэ. Онно хайдах курдук күүркэйэн или хара бааска календарга экспромтом ынырык элбэх хоһоону сунтаартар наһаа үчүгэй киинэ да оҥорбуттара, кини туһунан кинигэ да таһаарбыттара дии или Мэҥэ Хаҥалас оҕото Тообуус барахсан Анисимов Иван те итинник курдук эмиэ сэриигэ өлбүтэ дии сорох уохуттар эмиэ бааллар Итинниги хайдах эрэ маннык көрдөрөн, аны биһиги бу эдэр ыччаттар сэрии диэни билигин билэҕит дии, суһуо диэн баар. Онно холобура ити Василий Рожевмыт дьылҕата да буоллун да, холобура суруйааччы диир буоллаха, или атын ыччаттар да буоллун. Хайдах эрэ сибээстээн мин сатыырым буоллар итинник уһуйуом этэ, сатыырым буоллар итинник спектакль туруоруом этэ. Аны холобура бу сиэттимистэр олороллор, ити түрдүн сыллар студиистар да Хайдах курдук онно холобура кинилэр истэригэр итиччэ үчүгэй күртэйэн барар ийэ таҥнарыахсыт баар, түөрт киһини хаайбыт. Үс киһини дии, үс киһини хаайбыгар дии. Онтон биирдэстэрэ Георгий Борисов туһунан биһиги суруйбуппут, хайдах курдук дьылҕалаах 15 сыл илдьибитэ. Итинник курдук толкуйдатар уонна оҕолор бэйэлэрэ кыттан оонньоон Соппуруон көрсүөхпүт диэн кинигэлээх, онно кини били Омскайынан, Новосибирскайынан илдьэн хайдах курдук завод тутуутугар ыараханнык үлэлээн, ыалдьан, төннөн кэлэрэ. Олох иэдээн киһи ытыы тыырааҕа, нуучча дьахтара аһынан били хортуоппуй быраҕан биэрбитин бу оҕо дьиэҕэ иһиттэн Чэ, уопсайынан наһаа ытаан бар. Сөп махтал. Кэлбиккитигэр улахан махтал. Бүгүн кэпсэтиһии таҕыста дии саныыбын. Уонна бу Бу кэм журнал субуотаҕа радиоҕа тахсар уонна бэйэтэ эмиэ улахан презентациятын оҥоруохтаах. Редакция били общественноска бу биһиэхэ Аха театрыгар аан бастаан бу ааҕааччылары кытта көрүстэ. Уонна